Беслӕны фыдракӕнды амӕттӕгты мысӕн бонтӕ цӕуынц Ирыстоны. Чи зоны, ӕмӕ бирӕты зӕрдӕтӕ нал комынц уӕды цауты тыххӕй хъусын ӕмӕ кӕсын. Лада, ӕз мӕхӕдӕг арӕх фехъусын адӕмы ӕмӕ фӕзӕгъынц, ацы бонты телевизормӕ ӕппындӕр нӕ фӕкӕсын, зӕгъгӕ. Бамбарын сӕ ис, Людмила, кӕд дыууын иу аз раст, уӕддӕр нӕ сабыр кӕны адӕмы зӕрдӕтӕ цы арф нос баззад, уый рыст. Иу уысммӕ зонындзинӕдты бӕрӕгбон зындон фестад. Кӕд цыфӕнды зын у ацы хабӕрттӕ ногӕй ӕмӕ ногӕй мысын, уӕддӕр хъӕуы ууыл дзурын, хъӕуы сӕ зӕрдыл дарын. Ӕндӕра гадзрахатӕй рацӕудзыстӕм, чи бацарӕфтыд, уыцы сывӕллӕттыл, ныййарджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытыл. Люда, уыцы цаутӕн ӕз мӕхӕдӕг дӕр ӕвдисӕн уыдтӕн канд Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ бирӕ фӕсарӕйнаг бӕстӕты журналисттӕ Беслӕны уыдысты фыдракӕнды фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ. Ӕмӕ дзы арӕхдӕр цы рлӕууы мӕ зӕрдыл, уый уын тӕккӕ радзурдзынӕн. Ӕртыккӕгӕм сентябры фыццаг срӕмыгъд куы рцыд, уӕд нӕ оператор Тебиаты Асланимӕ разындыстӕм скъолайы иннӕ фарс. Фӕндыд нӕ, Коминтерны уынджы цы артаджы станцӕ ис, уыцы дуарыл йӕ хицау Хъараты Мӕирбегимӕ скъоламӕ хӕстӕгдӕр бацӕуын. Нӕ йӕ ӕмбӕрстам, цас тӕссаг у, уый. Фӕлӕ нӕ ӕфсӕддон нӕ бауагъта, зӕгъӕн ис ӕмӕ нӕ ратардта. Уымӕй дыууӕртӕ минут дӕр нӕ рацыд, афтӕ ӕрцыд фыццаг срӕмыгъд, уый фӕстӕ дыккаг. Бӕстӕ ӕмызмӕлд сси. Фӕхъуыды кодтон, хӕстӕгдӕр ран рынчындон кӕй ис, уый. Фыццаг мӕм бацыд уым рынчындоны мидӕг сӕрӕй къахмӕ тугӕйдзаг чызг ӕмӕ йӕхӕдӕг райдыдта дзурын, цы ӕмӕ куыд ӕрцыд, уый. Иннӕтӕ скъоладзаутӕ дзырдтой, доны фсон цы нызтой, уый. Дарддӕр мӕ цӕст ӕрхӕцыд гыццыл чызгыл. Ничи йӕм цыд хӕстӕг ӕмӕ уӕд йӕ цуры ӕрбадтӕн. Бафарстон ӕй йӕ мыггаг, йӕ номӕй. Зӕгъын, дӕ хӕдзары телефон ратт ӕмӕ уӕм бадзурӕм. Уый та мын радзырдта, сӕхимӕ ничи уыдзӕн, йӕ мад уыд йемӕ ӕмӕ фӕмард. Уый мӕ кӕугӕ дӕр нӕ кодта, нӕ йӕ ӕмбӕрста кӕронмӕ. Кӕд ын ныфсытӕ вӕрдтон, уӕддӕр ӕй нӕ уырныдта, мад ӕгасӕй баззад, уый. Ӕнӕхъӕн афӕдз хъуыды кодтон уыцы чызгыл, ӕмӕ фыццаг номарӕн мадзал куы цыд Беслӕны, уӕд фембӕлдтӕн йӕ мадимӕ. Уыцы ӕнкъарӕнтӕ никуы ферох кӕндзынӕн. Лада рӕсугъдӕй фыссӕнгарзмӕ камерӕты фӕрцы махӕн фадат уыдис ӕмӕ ис уӕды цаутӕ зӕрдыл дарынӕн. Цавӕр уыд Беслӕн журналисты цӕстӕй акӕсгӕйӕ, ууыл дзурӕм хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Фӕсарӕйнаг телеканалтӕй иуы журналист уӕды цауты тыххӕй афтӕ дзырдта: Беслӕны теракты хӕдразмӕ фыдракӕндтӕ ӕрцыд уӕрӕсейаг хӕдтӕхджыты ӕмӕ Мӕскуыйы метройы. Уыдонӕй чысыл рӕстӕджы фӕстӕ анӕрыд Беслӕны хабар. Цыбыр рӕстӕгмӕ уал теракты ӕмӕ ма ноджыдӕр амӕттӕгтӕ сывӕллӕттӕ уымӕн уӕвӕн нӕй. Фӕлӕ уымӕн уӕвӕн уыд, куыд федтам, афтӕмӕй. Алы бӕстӕты хабархӕссӕг фӕрӕзты минӕвӕрттӕ фыццӕгӕм сентябры уыдысты Ирыстоны. Цы уыдтой, уый зонд кӕрдгӕ дӕр нӕ кодта, фӕлӕ ӕвдисӕнтӕ фесты, чи никуыма ӕрцыд, ахӕм ӕвирхъау хабӕрттӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕлдай зындӕр та уыд нӕхи журналисттӕн, оператортӕ ӕмӕ къамисджытӕн, уымӕн ӕмӕ фехӕлд сӕ райгуырӕн зӕххы цард. Фыццӕгӕмӕй ӕртыккӕгӕм сентябрьмӕ Беслӕны уыд газет Рӕстдзинад-ы кусӕг Саутыты Тамила нӕ фӕцух кодта фыдгӕнӕг Нурпаши Кулаевыл тӕрхоны рӕстӕг иу ӕмбырд дӕр. Телерадиокомпани «Алани» национ хайады шеф-редактор Хъантемыраты Залинӕйы та уӕд раздӕхын бахъуыд куыстадон балцӕй. Аизӕр сӕ фӕхуыдтам нӕ студимӕ ӕмӕ дзурӕм уӕды цаутыл. Ой, изӕр хорз. Ой, изӕр хорз. Изӕр хорз. Фарныл бадзурӕд. Залинӕ, иугӕр загътам ма дӕу Беслӕны фыдракӕнд ӕндӕр цыдӕр ран ӕрцахста, уӕд ма радзур, ӕрыййӕфта. Кӕм уыдтӕ ӕмӕ цы рцыди, куы фехъуыстай, уӕд? Абоны боны хуызӕнӕй хъуыды кӕнын. Фыццӕгӕм сентябрь, ӕртынӕм августы мӕхи командировкӕйы ракуырдтон Дойаты Олегӕй Хуссар Ирыстонмӕ. Мӕ цыды балц, мӕ балцы сӕр уыдис фыццӕгӕм сентябрь Хуссар Ирыстоны куыд бӕрӕг кӕнынц, уыцы ӕрмӕг бацӕттӕ кӕн эфирмӕ ӕрбаласынмӕ бацӕттӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ. Еу рӕсугъддзинад, зӕгъ, нӕхимӕ куы вӕййы, уӕд, зӕгъын, Хуссар Ирыстон та куыд у, зӕгъгӕ. Уыцы рӕстӕг уым дӕр тыхст рӕстӕг уыдис. О, уӕддӕр тыхст рӕстӕг уыди, фӕлӕ уӕддӕр уым та куыд у, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ мах дӕр фенӕм, зӕгъгӕ, мах равдыс, ну, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ. Фыццӕгӕм сентябрь ӕртынӕм август хсӕвиу бахсӕвиуат кодтам. Фыццӕгӕм сентябры уыцы рӕсугъдӕй Цӕгат Хуссар Ирыстоны скъола фӕндзӕм, иннӕ горӕты иннӕ скъолаты уыцы аивӕй ӕмӕ рӕсугъдӕй не сфӕлдыстадон къорд, куыд бынӕттон къорд, телеуынынады къорд, афтӕ немӕ нӕ, фӕлӕ иннӕ хъӕутыл, ӕвӕццӕгӕн, дӕрддзӕф хъӕутыл зылди, мах та уже Цхинвалы скъолатыл. Фӕндзӕм скъола, зынгонды скъола. Стӕй ма йӕ фыццаг дзӕнгӕрӕг уыцы рӕсугъд сывӕллӕттӕ бацыди сӕм арфӕ ракӕнынмӕ уӕды президент, экс-президент ныр Кокойты Эдуард. Арфӕ сын ракодта уыцы хъӕрмуд ныхӕстӕ, уыцы райдзаст хурбон. Афтӕ цыма мӕнӕн ме рмӕг уже цыма мӕ сисы бынӕй мӕнӕ мӕ цӕстытыл уади, ерызы фыссын йеддӕмӕ дӕр ницы хъуыдаид афтӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ ма зӕгъын, ӕрмӕстдӕр фӕндзӕм скъолайы, иннӕты дӕр зӕгъын куы бабӕрӕг кӕнин, ӕрмӕстдӕр зӕгъын дзы операторимӕ ныфс исӕм, уымӕн ӕмӕ уый размӕ хӕдразмӕ бацӕттӕ кодтон мӕхимӕ ахуырады министрады фаг информаци райстон ӕмӕ зӕгъын мӕн уӕддӕр мӕ ӕрмӕджы ӕрмӕг хъӕздыг уа нывӕй, уый мӕ тынг фӕндыдис ӕмӕ йыл архайдтон. Фондзӕм скъолайы кӕртӕй рацыдыстӕм, уый иуырдӕм ацыди, Кокойты Эдуард, ӕз мӕхи фарстаты фӕдыл ацыдтӕн, афтӕ раз. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ театралон фӕзы фембӕлдыстӕм, мӕ мадӕлон нӕлгоймӕгты къорд ӕрбацӕуы уыцыйӕдӕй тырындзӕй. Ныр ын йӕхи нӕ уынын. Уыдон уыдысты йӕ хъахъхъӕнджытӕ, зӕгъгӕ, ис, цы вӕййы, цы мбӕлы уыдон. Уыдон тырындзӕй уый нӕ уынын. Сӕм хуыцаутӕй ацы нӕлгоймӕгтӕ тырындзӕй кӕдӕм ӕрбацӕуынц? Мӕ дын хӕрхӕмбӕлд байстам, мӕ лот уӕлыдарӕсмӕ гӕсгӕ фӕкомком, ӕвӕццӕгӕн ныллӕггомау димӕ фӕкомком дӕн. Мӕ мӕм уыцы едӕй сабырӕй дзуры, ам феуӕгъд кодта афтӕ галстукмӕ. Абоны бонӕй хъуыды кӕнгӕ. Зӕлинӕ, Беслӕн фыццӕгӕм скъола, дам, райстой, уый, дам, фехъуыстай ныридӕгӕн. Ӕмӕ ӕртӕ-цыппар уысмы секунды афтӕ мӕ сӕры куы фыццаджыдӕр ахъуыды кодтон, уый куыдӕй Беслӕны, мӕхи Беслӕны хъӕуы скъола райстой террористты. Цы тызгъуына дзырдта, уӕндгӕ дӕр ыл нӕ бакодтон, ӕртӕ секунды мӕ сӕры афтӕ ахсӕв, кӕд зӕгъын, просто кӕд зӕгъын, мӕнӕ беслӕйнаг у ӕмӕ мӕ зӕгъын, зоны ӕмӕ мӕ зӕгъын, кӕд ис, стӕй та уӕд уыцы минутмӕ сӕр уыцы хъуыдытӕ абухгӕ райдыдтой кӕрӕдзимӕ бырсын. Ау, куыд ахӕм адӕймаг хъуамӕ хӕст, хӕстӕфхӕрд адӕймаг, уый та зӕгъын, уымӕй куыд, куыд хынджылӕг кӕнит уыцы ныхас, куыд ӕрхъуыды. Нӕ, уымӕн зӕгъын уӕвӕн нӕй. Нӕ, нӕ зонын, зӕгъын, афтӕ ма йын бакодтон, нӕ, нӕ ма зӕгъын фехъуыстон уыцы хабар, зӕгъгӕ. Нӕ дӕ бауырныдта? Нӕ ма бауырныдта, уый ӕппындӕр, уый мӕнӕн нӕ, ӕппындӕр нӕ. Ӕмӕ мӕ афтӕ фӕкодта. Уӕдӕ зӕгъын, мах цӕуӕм, зын афтӕ фӕкодтон. Ӕз, ӕз дӕр дам цӕугӕ кӕн, мӕн дам феппарон мӕ уӕлдарсмӕ, мӕ дам ӕз дӕр цӕуын. Ӕмӕ йӕ уӕд цы уый диссаг уыди, ӕвӕдза, ӕз ныртӕккӕ йӕ цӕуын ӕнӕ никуы радзырдтон. Афтӕ уже рацыдис ныридӕгӕн иумӕ 20 азы, никуы йӕ радзырдтон. Афтӕ мӕ хуылфы иумӕ 20 азы дарын, кӕд дзурын аккаг дӕр нӕу, фӕлӕ мӕ арф фӕд ныууагъта ӕмӕ дзы мӕхицӕн стыр хатдзӕгтӕ скодтон. Ног, чи зоны, мӕ не сты, фӕлӕ сӕ мӕхицӕн уый фидар тӕккӕ сымахӕн дӕр радзурдзынӕн мӕ сымах дӕр зондзыстут. Йод Хуссар Ирыстоны территорийыл зӕххыл ноджыдӕр ма куыстой цалдӕр федералон телеуынынады къордтӕ. Иу дзы уыди фӕндзӕм канал, иннӕ та федералон. Йӕ фыццаг уыди, йӕ кӕцыдӕр уыдонӕй иу чи уыдысты, уый бӕлвырд нӕу, фӕлӕ сӕ зыдтон ӕмӕ уыдысты федералон телеканалы къордтӕ. Уырдӕм бахӕццӕ уӕвын нӕ фӕндаг уыдис гуырдзиаг хъӕуты сӕр сӕрты ацы хизынӕн. Ӕмӕ дзы цы гӕрзифтонг тыхтӕ, сабырдзинад тауӕг гӕрзифтонг тыхтӕ лӕууыдысты, уыдон нӕ-иу ахизын кодтой уыдоны сӕрты. Ердӕм-иу, ӕвӕццӕгӕн, Хуссар Ирыстоны кусӕг къордтӕ куы ӕрбацыди телеуынынадӕй, уӕд сӕ-иу ӕдасдзинады тыххӕй бахизын кодтой. Уыдон дӕр куы нӕ фехъуыстаиккой уыцы хабар, уыдонӕн ӕгайдӕр сӕ бастдзинад сӕ редакцитимӕ зынгӕ фидардӕр уыди, зынгӕ техникон хъуыддагӕй ифтонгдӕр уыдысты алцӕмӕй дӕр. Ӕмӕ куы нӕ зыдтаиккой, ӕмӕ сын ӕвӕццӕгӕн редакцийӕ хӕслӕвӕрд уыдис тӕккӕ хӕстӕгдӕр ран Хуссар Ирыстон уӕвгӕйӕ Беслӕны хъӕумӕ бахӕццӕ уӕвын, куыд цас тагъддӕр, уыйас хуыздӕр. Ӕмӕ уырдыгӕй репортажтӕ ӕмӕ ӕрмӕджытӕ цӕттӕ дӕттын уже, зӕгъгӕ. Уый хорз цӕмӕй зыдтой, ӕмӕ сабырдзинад тауӕг тыхты службӕгӕнджытӕ чи сты, уыдонӕй мах къорды тыххӕй дӕр зыдтой, мӕнӕ ам стӕм, уый. Ӕмӕ сын афтӕ куы загътой, фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны телеуынынады къорд дӕр ам и ӕмӕ баиу ут, ӕмӕ уӕ уе ппӕты дӕр гуырдзиаг хъӕуты сӕрты иумӕ ахизын кӕнӕм ӕмӕ уӕд дарддӕр фӕут, зӕгъгӕ, уӕд уӕ нӕ бауырндзӕн чызджытӕ. Нӕ, дам. Ӕртӕккӕ йӕ абон фаугӕ нӕ кӕнын, фаугӕ сӕ нӕ кӕнын, хӕрамзӕрдӕ дӕр сӕм нӕ дарын, уый нӕ профессионалон хъуыддаджы ахсджиаг у, зонут ӕй уӕхӕдӕг, куысты редакци куы радта хӕслӕвӕрд, уӕд ӕххӕстгӕнгӕ у, фӕлӕ мӕхицӕн иу хатдзӕг скодтон, цыфӕнды уавӕрты, хӕстон уа, исты фыдракӕнды уавӕрты уа, уӕддӕр журналист уай, хуымӕтӕг адӕймаг уай, дӕ адӕймагдзинад хъуамӕ макуы фесафай. Макуы йӕ фесафай цавӕрфӕнды уавӕрты дӕр. Ӕмӕ баззайай кӕронмӕ адӕймагӕй, стӕй уӕд журналистӕй, стӕй уӕд дохтырӕй, стӕй уӕд зынгхуыссӕнгӕнӕгӕй ма афтӕ дарддӕр. Нӕ, зӕгъгӕ, загътой, той мын тынг хъыг уыди, фӕлӕ йын мӕ хъус не рдардтон, алхыс кодта, фӕлӕ уыцы уавӕрмӕ ме нкъарӕнтӕ райхалынӕн мӕхицӕн бар нӕ радтон. Ӕмӕ хорз, зӕгъгӕ, кӕд зӕгъын афтӕ нӕ, уый размӕ куы фембӕлдыстӕм Эдуард Забевичимӕ, уӕд мын афтӕ загъта, цӕудзынӕн, зӕгъгӕ. Уӕдӕ махмӕ хай дӕр ды цӕудзынӕ, ды дӕлӕ эскорт машинӕтыл цӕудзынӕ. Мах та нӕ уӕды рӕстӕджы Жигулитӕ Лада сӕ хорз хъуыды кӕндзӕнис. Ӕппӕты тыхджындӕр машинӕ нӕм уыд, та Жигули уыди мӕ йӕм куыд аййӕфтаиккам мах эскортмӕ, зӕгъын, уӕд мах ай ай а нӕ фӕндагыл гуырдзиаг хъӕуты сӕрты ахизын кӕндзысты мӕнӕ гӕрзифтонг тыхтӕ, сабырдзинад тауӕг хъахъхъӕнӕг гӕрзифтонг тыхты офицертӕ, службӕгӕнджытӕ. Ӕз та, дам, уӕлӕты ацӕудзынӕн, зонут ӕй, ис ма дзы фӕндаг уӕлӕты, зӕгъгӕ, уӕд дзы рӕстӕг нӕ уыди. Мӕ цалынмӕ уый уӕлӕты цыди, уӕд мах ауылты бацыдыстӕм. Уыцы хъуыддаг нӕ зыдтой не мкусджытӕ федералон каналы. Ах, уӕдӕ зӕгъ-ма зӕгъут, кӕд афтӕ, уӕд ӕртӕккӕ фендзыстут, зӕгъгӕ. Мӕн не сфӕлдыстадон къордӕн афтӕ зӕгъӕм, нӕ шофыр, мӕнӕ оператор. Ӕмӕ йын афтӕ зӕгъын, куыд ис гӕнӕн афтӕ уыйбӕрц хӕстӕгдӕр шлагбауммӕ слӕууӕм, нӕ машинӕ сӕвӕрӕм, уымӕн уже арӕнхъахъхъӕнджытӕ дӕр фӕндаг ӕрхгӕдтой, Транскам уыди хгӕд, фӕлӕ дзы ацы кортеджӕн уыдис бацӕуыны бар. Ӕмӕ зӕгъын, куыддӕр фӕндаг нырӕй уыдон, уыдон дӕр уым ифтыгъд техникон уавӕрӕй, мӕнӕ рюкзактӕ кӕй хонынц, уыцы нырыккон техникӕ, хӕйчъӕгы репортажтӕ ӕмӕ ныв адӕттынӕн. О, афтӕ дӕндӕгты онг, зӕгъгӕ, ифтонг уыдысты журналисттӕ. Хӕлӕг дӕр сӕм куыннӕ бакодтон сӕ куысты уавӕртӕм, фӕлӕ, фӕлӕ, зӕгъын, нӕ кӕй ныууагътат, уый тыххӕй уын, зӕгъын, мӕнӕ ацы информаци, махимӕ куы уыдаиккой, уӕд, зӕгъын, чи зоны, сӕ фӕндаг дӕр уӕгъддӕр уыдаид, мӕ рӕвдздӕр бахӕццӕ уыдаиккой. Фӕлӕ, зӕгъын, кӕд афтӕ, уӕд, зӕгъын, нӕ. Мӕ дӕр дзӕбӕхмӕ шлагбаумы раз нӕ машинӕ ӕрывӕрдтам, мӕ дардӕй куыддӕр ауыдтон кортедж, афтӕ йын шлагбаум нӕ фегом кодтой, мӕ мах дӕр йӕ фӕдыл уый никуы ферох кӕндзынӕн. Зӕйзон Зӕлинӕйы размӕ цӕлхдуртӕ никуы вӕййы. О, мӕ йӕхӕдӕг хӕдфӕстӕ куыддӕр Транскамы, Алагиры онг Транскамы тымбылӕгмӕ ӕрхӕццӕ стӕм, афтӕ фӕурӕдта. Бауырнӕд у, ёсы машинӕты, ёсы стыр джиппыты мах гыццыл урс Жигули яхӕм, цыма уӕды базыртыл тӕхын цӕлхытыл нӕ цыдтӕн, афтӕмӕй. Бакур ӕмӕ дзы хъыллыт фӕкодта ӕмӕ дзы рахызти мӕ цына мӕ мӕм афтӕ зӕгъы, цӕуыстам? Нӕ, ӕз зӕгъын, ӕххӕст хӕдзармӕ ныххӕццӕ уон, ома мӕ куыстмӕ зӕгъын бацӕуон, мӕ зӕгъын фенон уавӕр, кӕд дзы зӕгъын уым мӕ сӕр тынгдӕр хъӕуы. Ӕндӕр зӕгъын афтӕ мах къорд цӕттӕ у, фӕлӕ зӕгъын, кӕд ам ныридӕгӕн куыст арӕзт у, мӕ зӕгъын афтӕ куы нӕ рауайа ӕмӕ йӕ фехалон, мӕ дзы мӕнӕ ӕнӕедӕй бафтыдтӕн, зӕгъгӕ. Хотя ахӕм уавӕрты уый дӕр нӕ бахъыгдардтаид. Ӕмӕ, дам, уӕдӕ хорз ӕз ацыдтӕн, зӕгъгӕ, цӕйбӕрц уӕздандзинад равдыста ӕмӕ цӕйбӕрц уый ууыл нӕ фӕци йӕ уӕздандзинад. Мах ацыдыстӕм нӕ куыстмӕ, Лада йӕ хъуыды кӕны, ӕз уыцы фыццӕгӕм сентябрь мӕхицӕн цы нывтыл, цы ныхӕстӕ, цы текст уыди уже мӕ сӕры, мӕ зӕрдӕйы, уый мӕн афтӕ ӕртымбылтӕ кодтон, мӕ зӕгъын, ахай дӕр эфир уый ахӕмӕй ничуал раттын нал ӕмбӕлы, ӕмӕ йӕ куыд цыбырдӕр мӕ куыд фӕлмондӕр ӕй афтӕ йӕ слӕгъз кодтон, уӕрджытыл афыстон, уӕрджытыл ӕй фыста, мӕ Ладӕ йӕ зоны, цӕмӕй зӕгъын, къуылымпы ма уа, рӕстӕг ма хардз кӕнӕм, мӕ зӕгъын, уайтагъд мӕ сыфимӕ батӕхон монтажнимӕ, мӕ зӕгъын, ӕй акӕсон тагъд-тагъдӕй. Цӕттӕ уыдтӕн уыцы хъуыддагмӕ дӕр, фӕндагыл мӕхи ацӕттӕ кодтон, фӕлӕ куы рцыдтӕн редакцимӕ, Уӕд кӕсын, ӕмӕ йод хорз информацион службӕйӕн Лада хъуыдыйӕ кӕндзынӕ, разамынд лӕвӕрдта Зӕлинӕ. Хъайтыхъты Зӕлинӕ, о. Йӕ ахӕм дӕсны ацарӕзта къордты куыст ахӕм дӕсны, ӕмӕ мӕн уыцы бон нал ауагътой ме мкусджытӕ, ды фӕндаг ӕрцыдтӕ балцӕй. О, Олег дӕр мауал ацу, дӕу сӕр дзы абон нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ, фӕлӕ дыккӕгӕм сентябры нӕ ныллӕудтӕн ӕмӕ дыккӕгӕм сентябры уӕддӕр ацыдтӕн. Зӕлинӕ, хъуыдымӕ кӕндзӕн ӕхсӕв дӕр уым куыстам. Иу-иу ссыдис мӕ иннӕ ацыдис. Афтӕ уыди, раст уыди, редакцийы куыст афтӕ уыдис ӕмӕ ӕмӕ иу ацыди, иннӕ рбацыди, къордтӕ афтӕ кӕрӕдзийы ивтой. Фӕлӕ ныхас цӕуы ӕртӕккӕ Зӕлинӕ нӕ зон, дӕу бауырныдтаид, мӕн нӕ уырныдта. Исты дзы рауайдзӕн, ома мын ахӕм фӕстиуӕг дзы уыдзӕн, уый мӕ хъуыдыйы дӕр никуы нӕ уыдис. Ӕндӕр ӕз хъуамӕ куыд базыдаин, уый фӕстӕ стыр рӕмыгъд цы ран ӕрцыдис, уый цур куыд лӕууыдтӕн дыууӕ-ӕртӕ минуты размӕ, ома зондӕй нӕ ахста. Уымӕн гӕнӕн ис, мӕнӕ ме мкъласон куыд загъта, йӕ кӕстӕр хо, йӕ цардӕмбал мӕ дыууӕ сывӕллоны уым фӕмард сты ӕмӕ, дам, нӕ мад сиахсыл куыдта, ома, дам, сиахсӕн тарстис. Сывӕллӕттӕ бахъыгдардзысты, уый никӕй зонд ахста. Никӕй ахста, никӕй уырныдта, сывӕллӕттӕ афтӕ бахъыгдардзысты. Йемӕ уырдӕм куы рцыдтӕн, уӕд кӕсынмӕ адӕм, бӕстӕ мын афтӕ журналистты къордтӕ алы бӕстӕты уӕдтӕ кусынц, алы мӕнӕ йед информаци мондагӕй. Информаци мондагӕй тынг редакци махӕн зӕгъӕн ис ма телеуынынады кусджытӕ афтӕ ӕнгом ӕмзонд куыст кодтой, сӕ куыст афтӕ ӕнгом ӕмзонд уыдис, ӕмӕ алкӕй дӕр фӕндыди йе вӕрӕн уымӕ исты бахӕссын, кӕд исты хорз хабар фехъусын кӕнин, мӕнӕ гъер кӕд мӕнӕ ацы уысм, мӕнӕ йӕм кӕд сбахӕццӕ уаин, кӕдӕм сбах, афтӕ кӕрӕдзи кӕрӕдзи ивтам фӕлладӕй, фӕллад зонгӕ дӕр нӕ кодтам. Зындӕр та уыдис оператортӕн, тыххӕй уыдоны хъуыдис кадртӕ сисын. Нӕ, кӕд мах афтӕ иу фарсӕй кастӕм ӕмӕ хъуыды кодтам текстыл, уӕд уыдон та хъуамӕ равдыстаиккой, цы рцыдис, уый. Да, уый уый ӕгӕр. Кӕсут, чызджытӕ, сымах дзурут телеуынады куыстыл, оператортӕ куыд архайдтат, сымах уӕ дзуринӕгтӕ цас сты, уый мӕ цӕстытыл уайынц, фӕлӕ нын ныртӕккӕ уыйбӕрц рӕстӕг дӕр ӕвӕццӕгӕн цӕмӕй ӕппӕт хабӕрттӕ радзурӕм лыстӕгӕй, фӕлӕ сыл нӕ уый бӕлвырдӕй афӕлгӕсыдыстут. Тамила, ды та уӕд рӕстдзинады куыстай, нӕ? Фӕлӕ дзы ды дӕр фыццаг бонӕй мӕнӕ раст ма Нурпаши Кулаевӕн тӕрхон куы кодтай, уыцы бонтӕ се ппӕт дӕр уыдтӕ уым. Ӕмӕ Зӕлинӕ радзырдта фыццаг бонты, куыд уыди, журналисттӕ куыд архайдтой. Мах та ма фӕндид базонын, мӕнӕ тӕрхон куы цыди, йе уӕд уый йӕ фыццаг бонтӕй хъуыды кӕныс, цы рымысыс арӕхдӕр, куыд ацыди, мӕнӕ тӕрхон райдыдта, зӕгъгӕ, фыццаг бон куыд уыди? Тӕрхоны бонтӕ райдыдтой ӕвддӕсӕм майы дыууын фӕндзӕм азы афӕдз фӕцыдысты. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тӕрхоны кусджыты размӕ дӕр ахӕм къуылымпыдзинад сӕвзӕрдис, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, амӕй-уымӕй лӕгмар дӕр ма уыд, уӕддӕр уымӕн дӕр хъуамӕ адвокат уа, чи йӕ интерестӕ йын чи хъахъхъӕна, ахӕм. Ӕмӕ никӕй фӕндыдис. Утӕппӕт сывӕллӕттӕ чи фесӕфта, йӕ уымӕн адвокатӕй ныллӕууын никӕй фӕндыди. Ирыстон уӕлдайдӕр. Ирыстон уӕлдайдӕр мах менталитет нымайгӕйӕ, уый стыр худинаг, чи зоны, уыцы адӕймаг уый фӕстӕ адӕмы хсӕнмӕ рацӕуын дӕр нӕ уӕндыдаид. Йемӕ ныллӕгъстӕ кодтой Плиты Альбертӕн, уӕд ӕрыгон специалист, ӕрыгон юрист ӕмӕ закъон афтӕ домы, кӕцыфӕнды тӕрхон дӕр куы цӕуа, уӕддӕр закъонмӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа адвокат. Йемӕ фыццаг бон уыди тынг уӕззау, уымӕн ӕмӕ ничи уыдис ӕнхъӕл, куыд ацӕудзӕнис фыдгӕнӕджы мӕнӕ нӕхи цӕстӕй фендзыстӕм, зӕгъгӕ. Тӕрхондоны бӕстыхаймӕ акӕсӕнтӕ дӕр нӕ уыди, йӕ фӕз иууылдӕр уыдис. Мӕнӕ дуне, дунейӕ йойбӕрц журналист ӕрцыди, йойбӕрц. Ӕмӕ фыццаг бон залмӕ, тӕрхоны залмӕ хаугӕ дӕр бирӕтӕ нӕ бакодтой. Уынджы дӕр мӕнӕй афтӕ, чи асфальтыл бадтис, чи зӕххыл бадти, алы хуызыты. Уалынмӕ ӕнхъӕлмӕ бирӕ фӕкастыстӕм, уымӕ ӕмӕ мах тынг раджы ӕрбацӕуын кодтой журналистты ӕдасдзинады фарстатӕм гӕсгӕ. Полицӕйы кусджытӕ чи сты, уыдон рагацау фӕз иууылдӕр, бӕстыхай фӕз иууылдӕр йӕ бацӕуӕнтӕ иууылдӕр цӕмӕй уӕлдай мачи уа. Ӕмӕ тынг раджы ӕрбацыдыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тӕвд бонтӕ уыдысты мӕ гыццыл фӕлмӕцгӕ дӕр кодтам тӕвдӕй. Уалынмӕ Беслӕны мадӕлты автобус куы рлӕууыди. Еуӕд уыдоны мӕгуырдзинад фенын мын афтӕ хуымӕтӕг ныхӕстӕй радзурӕн нӕй. Сӕ разӕй Къӕбойты Мурат рухсаг уӕд кӕм ис, уым. Афтӕмӕй дын ӕрбацӕуынц мӕгуыр сӕ бон саударӕг сылгоймӕгтӕ. Мах мӕнӕ афтӕ бандзыг стӕм, дзурынхъом дӕр нӕ ничиуал уыдис. Ӕз уӕддӕр та ирон адӕймаг, се хсӕн мӕ тынгдӕр ӕнкъардтон, куыддӕр фылдӕр ӕмӕ мӕ цӕссыгтӕ калдысты сӕ уындмӕ, уӕлдайдӕр дзы тынг слымӕн дӕн йӕ уыцы бонты, йӕ уыцы рӕстӕджыты тынг слымӕн дӕн Цыгъойты Светӕимӕ, йӕ чызг Албегты чындз уыдис мӕ дзы уымӕн дыууӕ чызджы мӕ йӕ уыдонимӕ тынг уӕвгӕ дзы алы бинонтимӕ дӕр схӕлар дӕн, бастдзинад семӕ дардтон, фыстон сыл се ппӕтыл дӕр. Сӕ рыст сын мӕ афтӕ мӕхи зӕрдӕйыл дӕр ауагътон, зӕгъгӕ, куы зӕгъон, уӕд нӕ фӕрӕдийдзынӕн. Емӕ тӕрхонмӕ куы бацыдыстӕм, залмӕ нӕ кӕддӕр-кӕддӕр ӕрмӕст залмӕ бацӕуын дӕр уый йӕхӕдӕг диссаг уыди. Ёй бӕрц полицӕйы кусджытӕ дзы уыди, ёй бӕрц мӕнӕ мӕнӕ афтӕ къахӕй сӕрмӕ сгӕрстой, куыд ӕй зӕгъон, бӕлвырд. Емӕ залы бадӕм, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, мадӕлтӕ разӕй се ппӕт дӕр сӕ бынӕттӕ ссардтой, уалынмӕ дын террористы ракӕнынц. Бирӕ, ӕвӕццӕгӕн, иу 15 милиционеры уыдысты, афтӕмӕй ӕрбацӕйхуыдтой. Йӕ уындмӕ йӕ конд тынг дзӕбӕх хорз хуызын уыди, ӕмӕ йӕ мадӕлтӕ куы ауыдтой, уӕд Ерӕй уӕ цӕстытыл ауайын кӕнут, уым цы уыди, йе уый. Мӕ сыл худӕн дӕр нӕй, уымӕн ӕмӕ дӕ хъӕбулы марӕг мӕнӕ афтӕ дӕ разы сывзӕрӕд, февзӕрӕд, ме ӕнцонтӕй афтӕ чи кӕсдзӕн, уымӕн цавӕр зӕрдӕй фидар хъӕуы мӕм афтӕ ӕнӕуи кӕс. Лӕбурдтой йӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ сӕ милиционертӕ куыддӕртӕ-куыддӕртӕ байргъӕвтой се ппӕты дӕр цъӕгъӕхст кӕуын. Ӕппӕты зындӕр та уыдис Ӕгъуызарты Тамерланӕн. Уымӕн ӕмӕ куыд тӕрхоны лӕг, афтӕ йе вӕццӕгӕн цас фӕкуыста уыцы дӕсныйады, ӕвӕццӕгӕн ын уыцы бонӕй уӕззаудӕр бон уыцы куысты никуы уыди. Йӕ цӕсгом мын афтӕ миты къӕртты хуызӕн ныффӕлурс и, дзурынхъом дӕр нӕ уыди рӕстмӕ. Фӕлӕ кӕд-иу искӕй зӕрдӕйыл истӕуыл дӕр фӕхудти, уӕддӕр ын чи цы зоны, фӕлӕ уый йӕ хъуыддаг ӕххӕст кодта, закъон куыд домы, афтӕ. Емӕ Кулаев лӕбурдта, фӕлӕ йӕхи тынг къӕйных дардта, зӕгъдзынӕн ын уый дӕр, уымӕн мӕ мӕнӕ афтӕ комкоммӕ алкӕмӕ дӕр кастис. Гыццыл къӕмдзӕстыг у, мӕ дӕ цӕсттӕ бынмӕ руадз аххосджын дӕ, фӕлӕ Уымӕ ахӕм ӕнкъарӕнтӕ куы уыдаид, уӕд уым дӕр семӕ нӕ уыдаид. Нӕ, йемӕ йӕхи тынг дардта, стӕй йын ныхасы бар куы радтой, цы дзурдзынӕ, цы зӕгъдзынӕ, зӕгъгӕ, йӕ уд ӕппӕты фыццаг райдыдта уыцы ныхасӕй. Мах ӕрбацыдыстӕм уырдӕм, уыдис нӕм дыууӕ домӕны, цӕмӕй цӕцӕнӕй ракӕной Уӕрӕсейы фсӕдтӕ ӕмӕ нӕ не мбӕлттӕй ома террористытӕй ахст чи уыди, уыцы рӕстӕг йӕ уыдон цӕмӕй суӕгъд кӕной йӕ уый уыцы дыууӕ домӕны. Ӕмӕ, дам, мах рынчын нӕ уыдыстӕм ӕмӕ мах дохтыры нӕ агуырдтам. Мах Росаль нӕ хъуыди, мах хъуыдис Русайлы. Фӕлӕ, дам, йӕ чидӕр раст нӕ бамбӕрста ӕмӕ, дам, йӕ уый нӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди. Ам сывӕллӕттӕ цы аххосджын Ӕмӕ йом сывӕллӕттӕ цы аххосджын сты. Йе фӕстӕ хъыгдард баййафӕг адӕмӕй Мысыккат Хъазбег уыцы рӕстӕг загъта, куы йӕ фарстой, уӕд фӕндид мӕ, цӕмӕй Кулаев йӕхиуыл бандзара. Чызджытӕ разы дӕн, йӕ ныхӕстимӕ дӕр разы дӕн, уымӕн мӕ цӕргӕ ахӕстоны дӕр кӕнынц. Ахст чи у, уый боны рухс дӕр уыны, улӕфгӕ дӕр кӕны, хӕргӕ дӕр кӕны. Стӕй ма йӕм фидӕнмӕ цыдӕр ныфс дӕр ис. Ныфсытӕ ам дӕр фӕзынди. Раджы центрон телеуынынадӕй каналтӕй иуы уыдис равдыст, ӕмӕ йӕ ацы Кулаевы тыххӕй уыдис ӕнӕхъӕнӕй дӕр равдыст, ӕмӕ йын ӕвдыстой йӕ уавӕртӕ. Чингуытӕ кӕсын райдыдта ӕмӕ йӕ хъуыдытӕ дзурын райдыдта, цыдӕр фӕндтӕ йӕм фӕзындис. Дыууӕ хатты балӕвӕрдта апелляцион жалобӕ кӕй хонынц, ахӕм дӕр, ӕмӕ йын йӕ курдиатӕн разыйы дзуапп закъон нӕ радта. Чызджытӕ Ермак журналисттӕ стӕм, нӕ мадӕлтӕ дӕр стӕм ӕмӕ ӕмбарӕм нӕ, фӕлӕ ӕз цӕуыл ахъуыды кодтон, хъуыды ма кӕнут Рахизфарсы цард, зӕгъгӕ, газет, Баскаты районы газет. Уый номыр цӕттӕ кодта. Йӕ чызг та уыдис уым мидӕгӕй. Йӕ чызг къамисӕг ма цыдис номырмӕ къамтӕ сисын Фатимӕ Алыккаты. Ӕз абон дӕр уыцы мадыл дис кӕнын, куыд бафӕрӕзта ӕмӕ куыд куыста, ӕмӕ йӕ уый та, ӕвӕццӕгӕн, ногӕй та ууыл дзуры, ӕмӕ уыдис ныфс райсом кӕнӕ райсом цӕмӕ фӕндзай дыууӕ сахат уым нӕ фесты. Алы сахат дӕр цыма ныфсдӕттӕг уыдис мӕнӕ ӕртӕккӕ, мӕнӕ ӕртӕккӕ, мӕнӕ сӕртӕккӕ рауадздзысты. Фӕлӕ ахӕм фӕстиуӕг. Ӕндӕр Эльза дӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ бафӕрӕзтаид. Фӕлӕ мӕм диссаг уый дӕр у, ӕмӕ журналисты куыст уӕддӕр сымахмӕ уе рмӕджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц адӕм. Уыдон сымах фӕрцы базонынц, цы ӕрцыди, куыд дзы ӕрцыди. Ӕрчызтӕ зӕгъут-ма, цӕмӕй ахӕм уавӕры дӕ ӕрмӕджы рӕстдзинад куыд хъӕуы, афтӕ уа, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, уӕ бахъуыди кӕмдӕр уӕ мидхъуыдытыл, уӕ мидӕнкъарӕнтыл ныххӕцын, афтӕ сӕ нылхъивынмӕ сӕ уӕлӕмӕ ма суадзын. Куыд и Ӕппӕты фыццаг Ацы хъуыддагӕй мӕнӕ Лада, ӕвӕццӕгӕн, кӕд уыцы иу хъуыды зӕгъынмӕ хъавӕм, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг рӕстӕджыты, фыццаг сахатты тынг ахсджиаг уыдис адӕмӕн фехъусын, ӕдӕппӕтӕй дзы цал адӕймаджы уыдис, цал дзы цал ӕрхъула кодтой ӕмӕ дзы цал цалы бакодтой, зӕгъгӕ, уыцы фыдракӕнды читӕ ӕмӕ куыд, фӕлӕ иу организаци дӕр, иу ахуырады управлени дӕр уыцы нымӕц бӕлвырд нӕ лӕвӕрдта. Йӕ хъуыддаг уыди адӕймӕгтӕ, адӕймӕгтӕ ӕнхъӕлмӕ Министрадмӕ уӕд загътой, скъолайы ахуыр кӕны 800 адӕймаджы. Сывӕллон дзургӕ ничи кодта, фӕлӕ мах редакцийы уӕд уӕд мах бадзырдтам, мӕн загътой, скъоламӕ цӕуы, ома сӕ хыгъдӕй 800 цалдӕр адӕймаджы. Ӕмӕ ахъуыды кодтам, стыр математиковӕн дзы нӕ хъӕуы, ис ма уым ахуыргӕнджытӕ, уӕдӕ фыццӕгӕм сентябры ныййарджытӕ дӕр рацӕуынц ӕмӕ нӕ нымадмӕ гӕсгӕ уыдысты минӕй чысыл фылдӕр. Мӕ мах загътам фыццаг. Фыццаг уыцы нымӕц фехъусын кодта паддзахадон телерадиокомпани «Алани». Сӕ нымӕц уӕддӕр иннӕ дзыллон информацийы фӕрӕзтӕ, иннӕ бӕстӕты уӕрӕсейаг федералон уӕддӕр уыдон уыцы нымӕц нӕма загътой. Мах уыдыстӕм фыццаг. Официалон уыдис 300 цасдӕр, ӕмӕ уыдон дӕр афтӕ дзырдтой. Афтӕ дзырдтой, фӕлӕ дзы иу стыр математиковӕн нӕ хъуыдис, цӕмӕй базонай стыр скъолайы цал, уый хъӕуккаг скъола нӕ уыдис, уый уыдис Беслӕны иуӕй иуыл тыхджындӕр скъолатӕй иу. О, Люда, ды уымӕй раст дӕ, цӕмӕй журналист фыццагдӕр йӕ ӕрмӕг йӕ ӕрмӕджы хорздзинад бӕрӕг вӕййы йӕ объективондзинадӕй. Дӕ цӕстӕнгас, дӕ хъуыдытӕ уыдон информацион программӕйы, информацион службӕйы хъуамӕ фӕсфӕд ӕвӕрд ӕрцӕуой ӕмӕ ӕцӕгдзинад цы ис, ӕцӕгдзинад хабары хиуӕй фехъусын кӕнай, хиуӕй равдисай. Ёй куыд махӕн не ппӕт журнал, газеты журналисттӕн дӕр, радиойӕн дӕр, стӕй мӕнӕ телеуынынадӕн журналисттӕн дӕр, корреспонденттӕн, уый у сӕ профессионалондзинады бӕрӕггӕнӕн. Чызджытӕ махӕн хъыгагӕн рӕстӕг фӕвӕййы, фӕлӕ ма мӕ уӕддӕр фӕнды бафӕрсын, ӕвӕццӕгӕн ацы фарст абон арӕх дӕтдзыстӕм ацы студийы. Тамила, дӕу Беслӕн куыд аивта? Бирӕ цӕуылдӕрты фӕхъуыды кӕнын иу дӕр ӕмӕ дӕр. Уӕвгӕ йӕ иумӕ 20 азы рацыдис. Мӕнӕ йӕ уыцы хабӕрттӕ иунӕг бон дӕр нӕ ферох и. Нӕдӕр тӕрхоны аз, нӕдӕр йӕ уыцы бонтӕ, нӕдӕр иу фӕстӕ цас-иу ӕмбӕлдтӕн уыцы бинонтимӕ. Ӕвӕццӕгӕн, мӕ ере куыд зӕгъон, куыд ӕй бамбарын кӕнон, хуыздӕр нӕ йӕ зонын, цыма ивта мӕ адӕмыхатт, ирон адӕм фылдӕр уарзын райдыдтон. Ӕвӕццӕгӕн ӕй уый размӕ уыйбӕрц не мбӕрстон, туг уӕддӕр туг у. Йе кӕд алыхуызон мыггӕгтӕ уӕм, алыхуызон мыггӕгтӕ стӕм, уӕддӕр ирон адӕм тугӕй иу туг стӕм. Мӕхи адӕмы фылдӕр уарзын райдыдтон, мӕ Ирыстон фылдӕр уарзын райдыдтон. Емӕ мӕ ӕвӕццӕгӕн ёсырдӕм хуыздӕрырдӕм мӕ хуыздӕр ма куыд зӕгъон. Тынг хорз загътай. Зӕлинда Ӕз мӕ гӕсгӕ куыд аивта, зӕгъгӕ, нӕ, цыма арфдӕр ноджы ма Беслӕны хъӕу нӕу, ноджы ма мӕхи мӕхи зӕхх, мӕхи къуыртмӕ къона не сты. Дӕхи зонгӕтӕ. О, мӕхи зонгӕтӕ. Хӕстӕгдӕр ма, ноджы хӕстӕгдӕр ма сӕ фӕкодта, цыма сӕ арфдӕр арфдӕр Беслӕныхъӕу арфдӕр ныххызтӕн, афтӕ мӕм кӕсы. Ӕрмӕстдӕр мӕхи сыхбӕстӕмӕ, мӕхи кварталмӕ, мӕхи гыццыл къуым нӕ, фӕлӕ ӕгас хъӕу дӕр. Ӕгас хъӕу дӕр ныр горӕт у, фӕлӕ ӕгас хъӕу дӕр цыма мӕхион сси. Мӕмӕ гӕсгӕ уӕ хъуыдытӕ уӕддӕр кӕмдӕр ӕндзӕвынц кӕрӕдзиуыл, фӕарфдӕр сты, уе нкъарӕнтӕ, уарзондзинад. Фӕхӕстӕгдӕр, ноджы хӕстӕгдӕр фесты. Афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, дзӕгъӕл нӕ фӕзӕгъынц, фыдбылыз, фыдӕх ӕмӕ фыдракӕнд адӕмы иу кӕны, адӕмы ӕнгом кӕны, адӕмы кӕрӕдзиуыл тынгдӕр бӕтты, зӕгъгӕ. Хиуы ӕвӕццӕгӕн раст хъуыды у ӕмӕ мӕнӕ йӕ царды равдыста ӕцӕгдӕр афтӕ у. Чызджытӕ, бузныг уын, абон махмӕ кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Уӕ зӕрдӕйы тӕгтӕ ӕнкъарӕнтӕм кӕй фехъусын кодтат, йе уый тыххӕй. Афтӕ рауайӕд, мӕ Ирыстоны журналисттӕ ахӕм цауты фӕдыл ӕппындӕр кусын куы никуал бахъӕуа, афтӕ. Сымахӕн зӕгъӕм бузныг. Лада, махмӕ та ма ис ӕрмӕг. Ӕрмӕг, мӕнӕ цы ӕрмӕджытӕ фенӕм ныр дыууын иу азы, уыдонӕн уыдис автортӕ, уыдон уыдысты оператортӕ, фылдӕр нӕхи бынӕттон оператортӕ ӕмӕ куыд куыстой, се ппӕт растӕй куы зӕгъӕм, уӕд не сразы сты, уый тыххӕй ма уый зын у, ногӕй та уыцы ӕнкъарӕнтӕ дӕ зӕрдӕйы ауадз мӕ сӕ ӕрымыс, фӕлӕ уӕддӕр бузныг уыдонӕн, кӕцытӕ сразы сты ӕмӕ нын радзырдтой. Бузныг сымахӕн. Бузныг сымахӕн дӕр. Бакӕсӕм не рмӕгмӕ. Адӕймаг уынгӕ нӕ, фӕлӕ хъусгӕ дӕр кӕй нӕ фӕкодта, ахӕм уӕззау цау ӕрцыд дыууын иу азы размӕ Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы. Хабар айхъуыст ӕнӕхъӕн дунейыл дӕр. Алы рӕттӕй дзы уайтагъд ӕрӕмбырд сты журналисттӕ ӕмӕ оператортӕ. Фыццӕгтӕ уырдӕм бахӕццӕ сты нӕхи республикон хабархӕссӕг фӕрӕзты кусджытӕ. Се хсӕн уыд Гӕбӕраты Алан. Уыцы рӕстӕг куыста Цӕгат Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпани «Алани-йы». Ну, фыццаг сентября куы байстой уже школа, захват. Но мах телестудия. Мы лагербадима там школа захвачена. Масала группа домашняя. Ну, бидеме кӕй уагътой, фӕлӕ разӕвдӕстӕн. Се изӕрдӕм Огоев рашили список тимӕ. Ну, примерно это Керчахстой, урдӕм заложники. Назайун касти. Дом культуры кӕм ӕрсӕвӕм. Беслӕны культурӕйы галуаны цур ӕрӕмбырд сты бынӕттон цӕрджытӕ дӕр. Скъолайы кӕмӕндӕр йӕ сывӕллон уыд, кӕмӕндӕр йӕ сыхаг, кӕмӕндӕр та йӕ зонгӕ. Алчидӕр сӕ ӕнхъӕлмӕ каст хӕрз чысыл, фӕлӕ сын ныфс чи радта, ахӕм информацимӕ. Ахӕм уавӕрты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцон кусӕн нӕ уыд. Зын кӕсӕн у адӕммӕ. Ӕмбарыс, что кӕсӕн бахатта уырдӕм. Йӕхимидӕг тыхсы мӕ. Уыцы уӕззау бонтӕн ӕвдисӕн уыд Сохъуырты Владимир дӕр. Дыккӕгӕм сентябры йе мкусӕг Цырхаты Фатимӕимӕ уый дӕр уыд Беслӕны. Куыд дзуры, афтӕмӕй уыцы уӕззау бонтӕ ныр дӕр ма йӕ цӕстытыл ауайынц. Очень много людей было. Тынг бирӕ адӕм дзы уыдис. Иутӕ дзы кӕугӕ кодтой, иннӕтӕ та сӕ цӕссыгтӕ тыххӕй урӕдтой. Фӕлӕ сыл зындис, тынг зын сын кӕй у, уый. Уый тыххӕй ӕмӕ йӕ ничи зыдта, цы дзы цӕуы, уый. Бӕрнон адӕймӕгтӕ-иу нӕм рацыдысты ӕмӕ-иу загътой, скъолайы 150 адӕймаджы кӕй ис. Алыхуызон информаци дзы уыдис, фӕлӕ нӕ скъоламӕ ӕввахс нӕ уагътой. Владимиры ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы бон сӕ тӕккӕ раз лӕууыдысты китайаг журналисттӕ. Сӕрмагонд ӕфсӕддон къорды службӕгӕнджытӕ сӕ бӕлвырд хаххӕй дарддӕр нӕ уагътой. Журналисттӕ уырдыгӕй кодтой сӕ репортажтӕ. Уыдаффӕ дӕр ӕмӕ телеканалтӕ комкоммӕ эфиры куы рацыдысты, уӕд нӕ скъолайы ӕхсӕн райдыдтой. Ӕвӕццӕгӕн, ӕхсӕвы федтой, камерӕтӕ ӕмӕ аппаратурӕйы цырӕгътӕ куыд кусынц, ӕмӕ дзы бирӕ адӕм кӕй уыд, уый. Хорз ӕй хъуыды кӕнын, уырдыгӕй куыд лыгъдыстӕм. Агъуыстыл ӕмӕ бӕлӕсты къалиутыл ма нӕмгуыты фӕдтӕ дӕр баззад. Кӕд зын кусӕн уыд, уӕддӕр алы уацхӕссӕг, къамисӕг ӕмӕ операторы дӕр фӕфӕнды фыццӕгты хсӕн уӕвын, информаци фыццӕгты хсӕн базонын ӕмӕ йӕ адӕмӕн фӕхабар кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ сӕ цардыл хъуыды дӕр нӕ кодтой. Газет «Северная Осетия-йы къамисӕг Лакуты Рамазан куыд зӕгъы, афтӕмӕй дӕ алыварс цыфӕнды уӕззау цаутӕ дӕр куы цӕуа, уӕддӕр профессионал фыццаджыдӕр йӕ куыстыл ахъуыды кӕны. Хъӕбӕр зин адтӕй уӕрӕсе рӕстӕги косун. Кӕугӕ дӕр искодтон, когда фӕйнӕй силгоймӕгтӕ кӕунцӕ, алкӕбӕл дӕр бӕлах ӕрцудӕй. Мӕн гӕнӕн нӕййе косун багъӕуй. Ӕгас бонтитӕ сӕумӕ изӕрмӕ адтӕн. Мӕхецӕн дӕр тарстӕн рӕстӕги, фал уобӕл нӕ гъуди кодтон. Гъӕуама райстайнӕ чаур хузӕмӕ гъуди уой. Ӕбуалгъ фыдракӕнд ахаста 334 адӕймаджы царды. Уыдонӕй 186 уыдысты сывӕллӕттӕ. Беслӕны фыдбӕллӕхы фӕмардысты сӕрмагонд нысаниуӕджы къордтӕ Альфа ӕмӕ Вымпелы ӕфсӕддонтӕ, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕг органты службӕгӕнджытӕ. Уым сӕхиуыл нӕ ауӕрдгӕйӕ куыстой хабархӕссӕг фӕрӕзты кусджытӕ дӕр. Архайдтой, цӕмӕй адӕм зоной ӕмӕ уыной, сӕхӕдӕг ӕвдисӕн цы фыдбӕллӕхӕн уыдысты, уыцы ӕвирхъау нывтӕ. Ӕлборты Алисӕ, Мелыккаты Алинӕ, Бызыккаты Аланӕ, Туаты Валерия, сӕрмагондӕй программӕ «Беслӕн абонӕн». Фыдбылыз Фыдбылызӕн йӕ бонты дыууын азы фӕд-фӕдыл сӕрмагонд фембӕлдтытӕ саразынц Уӕрӕсеимӕ фӕсарӕйнаг бӕстӕты цӕрӕг ирӕттӕ. Мӕскуы, Санкт-Петербург, Сочи, Владивосток, Хабаровск уӕвгӕ сӕ нымайын бирӕ рӕстӕг бацахсдзӕни. Канд уӕрӕсейаг регионты нӕ мысынц Беслӕны амӕттӕгтӕ, фӕсарӕйнаг бӕстӕты минӕвӕрттӕ ӕрвылаз балӕууынц ирыстойнӕгты фарсмӕ. Уӕрӕсейы консулы хӕдивӕг Турчы ацы бонты фембӕлд Кавказы адӕмыхӕттыты ӕхсӕнадтимӕ Стамбулы. Дзырдтой дзы адӕмты хсӕн хӕлар ахастдзинӕдтӕ парахат кӕнын ӕмӕ терроризмы ныхмӕ тох цас вазыгджын у, ууыл. Байхъуыстой фыдракӕнды амӕттӕгты мысинӕгтӕм. Хуымӕтӕг адӕм Беслӕны скъоламӕ цӕуынц алы рӕттӕй. Уыдон сӕ хӕсыл нымайынц сӕрмагондӕй фыдбӕллӕхы бынат бабӕрӕг кӕнынмӕ, цырагъ ссудзынмӕ. Фыццаг хатт цалдӕр адӕймагӕй Ирыстонмӕ ссыдысты туркаг город Измирӕй дӕр. Мах сӕ фӕхуыдтам нӕ студимӕ. Уыдон сты Мехмед Кус, Октай Полт ӕмӕ Сейфил Доган. Абон сты нӕ программӕйы уазджытӕ. Уӕвгӕ Сейфил ам арӕхдӕр тынг арӕх вӕййы. Мӕнӕ, зӕгъӕм, алы аз дӕр Мехметы ма Октай стӕм фыццаг хатт. Ер уал Сӕйрон мыггӕгты дӕр сын зӕгъиккам. Зӕгъиккам, цымыдисаг. Мехмет Ногъайтӕй. Ногъайтӕй. Уӕдӕ Сейфил у Асетӕй. Ацетӕй. Октай та Ацӕтӕй. Ацӕтӕй. Зӕгъут-ма, хорзӕхӕй, Мехмет, ерды фыццаг хатт ссыдтӕ Ирыстонмӕ. Цавӕр нысанимӕ уыди уӕддӕр дӕ балц? Шере загътой, ӕрбацӕуӕм ацыран фенӕм зегӕ. Рагермӕ агуырдтам, ныр бамбӕрди, ныр баздыстӕм. Ркӕсӕн нӕ хистӕртӕ нӕ хуызӕн иу бынаты бацардысты, мӕ хуызӕн Иранӕй раздысты. Мой тыхӕн ӕрбаздысты ӕмӕ иу цалдӕр бонӕн фӕзилинаг сты ӕмӕ фӕстӕмӕ Майрӕмоны фӕстӕмӕ ацӕуинаг сты. Фӕлӕ уӕ балц сбастат, цӕмӕй Беслӕны цы саур цыдис, уый фенат ӕмӕ Уӕдӕ Уыдысты фыццаг хатт, кӕй зӕгъын хъӕуы, кӕд республикӕйы фыццаг хатт стут, уӕд Беслӕн дӕр фыццаг хатт стут. Ныронг сӕ телевизорӕй уыдтаиккат уыцы хабӕрттӕ, хъуыстаиккат сӕ газетты. Хъуыстам. Ӕндӕр нӕ федтам, се буат. Абон та уӕхи цӕстӕй федтат ма цы? Нӕхи цӕстӕй ацыдыстӕм, йӕ буат федтам. Ернӕ фӕнды Октайы бафӕрсын нӕ зонӕм ӕй тӕлмац кӕнын ын хъӕуы нӕ ӕмӕ Сейфил тӕлмацгӕнӕг ын уыдзынӕ нӕ. Октай, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, скъоламӕ куы бацыдтӕ, уӕд дӕм цавӕр хъуыдытӕ, цавӕр ӕнкъарӕнтӕ фӕзынд? Okula girdiğinde diyor neler hissettin yani? Öncelikle Beslan'da hayatını kaybedenleri saygıyla anıyorum. Fıtsagdırdan Beslan'ı çifeci Çinvara donca. Okula Okulda gerçekten yüreğimiz sızladı. Türkiye'de bu olayı duyduğumuzda da çok üzülmüştük. Тургудардан фехъуыстам, ӕддӕм тынг фенкъарыстӕм. Тынг дам ныхъхъуыды, не ӕнӕхъӕн ирон адӕмӕн дам, Турк, Измиры цӕрӕг адӕмӕн. Bir daha böyle bir şey yaşanmasın. Allah göstermesin. Göstermesin. Саудам ахӕм зындзинад ма куы арфӕ кӕнӕт ирон адӕмӕн. Тынг зын дам у. Афтӕ зӕгъ. Сейфил, ды дӕхӕдӕг фыццаг хатт куы федтай Беслӕны скъола, куы бацыдтӕ, стӕй хуымӕтӕг Турчы цӕрӕг дӕр нӕ дӕ, фӕлӕ ма дзы дӕхиуӕттӕй уыдысты уым. На? Мӕ бинонты. Уымӕ дӕ уымӕй фӕрсын. Мӕ бинойнаг. Уымӕй дӕ фӕрсын. Куы фехъуыстай уыцы цау, уӕд куыд уыди дӕ зӕрдӕйы ахаст, дӕ сӕрызонд цытӕ карста, уый тынг диссаг хабар. Ну, куы йӕ фехъуыстон, лӕппутӕ мын загътой университеты, ортӕ сельхоз университеты рацыдысты лӕппутӕ ма абадтысты. Уӕд Турчы уыдтӕ? На, ам уыдтӕн, ам, ам цардтӕн, тӕккӕ скъолайы фарсмӕ. Ӕртӕ корпусы, не астӕуккаг корпус цардтӕн. Мӕ лоджӕ та спортзалмӕ касти афтӕ. Мӕ сӕхсӕвӕй бонӕй уыдтон. В общем, цыбыр ныхасӕй, Ӕз маршруткӕйы куыстон, уӕд Пекарин уыд, Пекарин уагътон, маршрутка растон Беслӕны Дзӕуджыхъӕумӕ маршруткӕйы куыстон. Ӕмӕ райсом ссыдтӕн, Анетӕ загъта афтӕ, афтӕ, сывӕллӕттӕ айсдзынӕн, мӕ тынг хӕстӕг нӕу скъола, не хсӕн 10-20 метры ӕндӕр дзы нӕй. Мӕ дам сывӕллӕттимӕ скъола, уымӕ зӕгъын, ацӕут, стӕй куыстмӕ ацыдтӕн. Мӕ ссыдтӕн, йедмӕ равдӕлон кодтон Зӕдӕ вокзалы адӕмы ӕмӕ Ӕрцыдтӕн ме китайский лӕудтӕн остановкӕйы китайский. Ма мын лӕудтӕн ма. Афтӕ иу 10-15 минут алӕудтӕн, цыдӕр райстон, тамако уыди, цыдӕр райстон, магазинмӕ бацыдтӕн, райстон. Кӕсын маршрутка айдзаг и. Сельхозы чи раздзу лӕппутӕ. Схабар уже, фӕлӕ уый размӕ федтон, милицӕ зылди афтӕмӕ, цыдӕр йӕ кодта, дзырдтой хъӕлӕс, фӕлӕ сӕ нӕ бамбӕрстон. Уже схабар, ой, мадам. Первый школайы дам райстой афтӕ заложниктӕ. Мӕн ницы, ӕрмӕстдӕр Алана зӕгъгӕ ныхъхъӕр кодтон. Мӕ чызг Алана хуыни. Мӕ эр Милена йӕ кӕстӕр. Мӕ Миленӕй дӕр, мӕ Анетӕ дӕр, уыдон мӕм цыма мын ӕцӕгдӕр мӕ зӕрдӕйы уыди, мӕ хъуыдыты афтӕ. Уыдысты скъолайы Анетӕ, Милена, Алана ӕртӕйы дӕр, нӕ? Алана четвертый къласмӕ цыди, цыппӕрӕм къласмӕ. Миленӕ та афӕдз цыди. Нырма ног сывӕллон уыди, хъӕбыс сывӕллон уыди. Ӕмӕ дыууӕ сывӕллон аста, не та мазди ма. Ма куы фехъуыстон фыццаг хатт, куы зӕгъын, лӕппутӕм куы загътой афтӕ-афтӕ, зӕгъгӕ, уӕд ӕппындӕр Алан, йӕдӕн Анетӕмӕ Миленӕ нӕ фӕтарстӕн, фӕлӕ Алана афтӕ цыма ма бадтӕн сразу ма. Уӕд мӕм Рафик уыди, газелтӕ нӕма бынтон афтӕ нӕма уыдысты. Ма бадтӕн ма цӕуын ма фӕндагыл ныхъхъӕр кӕн, Алана, зӕгъгӕ. Ма афтӕ ныццыдтӕн, в общем, ныццыдтӕн мӕ кӕсынмӕ нӕ уадзынц, фӕлӕ уӕддӕр исты хуызтӕй бацыдтӕн ӕмӕ корпус, афтӕ лӕууы корпус. Ма Сергей фыццаг подъездӕй бацыдтӕн, мӕ схызтӕн цармӕ, мӕ уырдгӕ ацыдтӕн мӕ фӕстӕмӕ нӕхи подъезды рхызтӕн бынмӕ мӕ квартирӕм бацыдтӕн хӕдзармӕ. В общем, уым цыдӕриддӕр уыди, куыддӕриддӕр уыди, афтӕ сӕ мӕхи цӕстӕй федтон иууылдӕр. Дыууӕ-ӕртӕ бон цыдӕриддӕр уыди, уыдон мӕхи цӕстӕй федтон. Уым афтӕмӕй Токобанкокы мӕ рухс нӕ сыгъди, мӕ уыцы боцъотимӕ, уыцы йедтимӕ, автоматтимӕ куыд зылдысты ӕндӕр иууылдӕр. В общем, тынг хӕстӕгӕй, мӕн ястӕ почти хӕстӕгӕй ничи федта уыцы хабӕрттӕ. Зӕгъ-ма, ӕвӕццӕгӕн ӕй дӕ зонд нӕ карста, афтӕ уыдзӕнис уый йӕ фӕстиуӕг, ӕндӕр нӕ кастаис, ӕвӕццӕгӕн, иу фарсӕй, ничи баурӕдтаид иу ныййарӕджы дӕр. Мӕ ном хӕцӕнгарз нӕ уыди, нӕ, фыццагдӕр. Стӕй дӕхи зӕрдӕ уырдӕм нӕ уагътой, бахгӕдтой ӕддӕ. Стӕй тарстыстӕм, мийаг куы бабырсӕм мӕ бынтондӕр сывӕллӕттӕн куы зиан куы уа ӕмӕ уый тыххӕн, уый дӕр-иу мӕ зӕрдыл лӕууыди. Уӕдта ма мӕ афтӕ ӕфсин куы зӕгъын, ӕртӕ боны бӕрц. Нӕ уый дӕр тынг хӕстӕгӕй сӕ федтон, тынг. Гъер мӕнӕ йӕ куы сси, куы райдыдтой, уӕд пожарник дӕр уым хуынкъ кӕд спортзалы базыдтой, афтӕ фӕрсырдгӕй. Уыцы хуынкъӕй базыстам, сразу бацыдтӕн ма гуыптӕ куы райдтой ӕмӕ цар ӕндӕр судзын куы райдта, кӕлын куы райдта, уӕд бацыдтӕн пожарникты сылаг нӕ фӕрстам, рыгой лӕппу уыди пожарник. Мӕ йын ӕххуыс кодтон, сылангӕй базыстам мидӕмӕ нӕ. Уыцы хуынкъӕй куы бацыдтӕн, уӕд кӕсынмӕ иууылдӕр фӕздӕг нӕ, фӕлӕ йӕ уыцы хуынкъ кӕм и, уыцы ран иу гыцци афтӕ, иу аст метр, афтӕ иу дыууӕ-ӕртӕ метры ныллӕуди, фӕздӕг дзы нал уыди. Мӕ ярбын кӕм сты адӕм ам йедтӕ, фӕлӕ кӕсынмӕ иу гыцци афтӕ дарддӕр ацыд ӕмӕ иу дыууӕ метры бӕрц. Мӕ кӕсынмӕ иу сылгоймаг, бӕрзонд афтӕ стыртӕ сылгоймаг, мӕ мын ацы ран йӕ дзидзатӕ баззад федтон. Иууылдӕр сатӕгсау уыди, ӕрмӕстдӕр ма мын ацы ран йӕ дзидзатӕ. Мӕ загътон, все, Хамзан, тынг ӕвзӕр хабӕрттӕ. Ӕмӕ бамбӕрстон, ницы ссардзынӕн. Уый мӕ абадтӕн ма мӕн цавтон больницӕмӕ. Больницӕмӕ ацыдтӕн, кӕд зан, ну цӕфтӕ уже уыдтон, сӕ цӕфтӕ хӕссынц больницӕмӕ. Фӕд-фӕдыл афтӕ адӕм йед кӕнынц. Мӕ зӕн кӕд больницӕйы зӕгъӕм. Ма ацыдтӕн ӕмӕ иу бон изӕрмӕ там фӕлӕудтӕн. Нун дӕр дисы. Вот дыккаг бон Анитӕмӕ миллионер ауагътой, йӕ не рбази аусӕвут, йӕ мӕхъхъӕлӕт. Ӕмӕ ай нымадзи зыдӕйттӕн, мӕ сывӕллон нӕ уыди. Ай рауагътой. Мӕ сын загътой, афтӕ-афтӕ сывӕллон. Мӕ Анетӕ загъта, уӕд мӕнӕ кӕстӕр радтон хистӕрмӕ, мӕ дыууӕ ацӕуын. Мӕн зам баззад, мӕ дам иу ныхас куы скӕнӕм, уе ппӕт ничиуал ацӕудзӕни. Тагъддӕр ацӕудзӕн. Вот гӕнӕн нал и, мӕ сывӕллон райста ӕмӕ дыккаг бон разы сты уыдон. Сцастӕ мӕ сӕ федтон сразу ну. Ног куы разы сты уӕд. Мӕнӕ куы зӕгъын, нӕ уый дӕр уымӕн нӕ тарстӕн. Уыдонӕй цыма мын афтӕ хуыцауырдыгӕй мын ссыди. Фӕлӕ гуыпп кӕнын куы райдыдтой, уӕд бацыдтӕн ӕмӕ куы зӕгъын, уыцы шлангтӕ ӕмӕ уым куы базыдтон, уӕд рацыдтӕн афтӕ ӕмӕ уым котельный афтӕ тӕккӕ скъолайы бацӕуӕн райдыдта. Ахӕм Мӕ уый размӕ ӕрбацыдтӕн, уӕд дыккаг дзырд нӕ ныггуыпп кодта. Мӕ мын цыма мӕнӕ афтӕ мӕ зӕрдӕ чидӕр сдзырдта, афтӕ. Афтӕ лӕудтӕн ӕмӕ фӕци кодтон афтӕ. Уый диссаг уыди, уымӕ дӕр ма дис кӕнын афтӕ. Мӕ как раз уыцы еден, уыцы дыккаг гуыппы нӕ, осколок ӕрбазимӕ мын ам йӕ удисӕн нӕй тугдадзин. Омӕй фӕлӕ. Фӕлӕ ой нырма дӕр ма афтӕ диссаг хъуыды кӕнын, ой куыд уыди, афтӕ цыма. Дӕ зӕрдӕ цыма зыдта. Куыд хаттон, нӕ зонын, ӕз тынг уырнӕг нӕ дӕн афтӕ мӕнӕ пысылмон дин дӕр, чырыстон дин дӕр. Ӕз рӕстӕг социалист хъуыдытӕм уыди мӕнмӕ. Фӕлӕ уыцы куыд ма цыма ӕз значит зӕгъын, Хуыцау ӕцӕгдӕр ис, уыцы ма мӕ афтӕ хъуыды кӕнынмӕ, уый никуы уыдзӕн, исты искӕнӕг исӕг, гъеуӕд гъеуӕдӕр ма афтӕ мӕхимӕ кӕнын. Тынг мӕ тынг зындзинӕдтӕ федтон рӕстӕг, цыбырӕй сӕ афтӕ иуылдӕр радзурон. Мӕ тынг зын уыди, тынг зын. Нырма дӕр мӕн тынг зын. Алы аз дӕр бацӕуын, тӕккӕ Турк цӕры иу 5-6 азы. Фӕлӕ алы аз дӕр куы первый сентябры. Кӕстӕрӕн гуырӕн бон вӕййы августы фондзмӕ ссӕдзӕм августы ӕрбацӕуынмӕ дыууӕтӕ иумӕ ӕмӕ иу къуыри дӕс бон баззайын или дыууӕ къуыри бӕрц. Уӕд та фӕстӕмӕ ацӕуын. Уӕд мӕ хабӕрттӕ. Зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, Мехмед, Измиры цӕрӕг фӕсивӕд, нӕ ирӕттӕ, уыдон Беслӕны фыдракӕнды тыххӕй цы зонынц ӕмӕ цас зонынц? Мӕнӕ цас зонынц, кӕмӕ зонынц, мӕнӕ ам мӕ Сейфи ӕрбацӕуы мӕ Сослан чи ой зонынц. Мӕ Туркы телевизионтӕ цы ис, уыдонӕй цы зонынц, ой зонынц. Мах ӕрбацыдыстӕм рардӕм, мӕ нӕхӕдӕг ацыдыстӕм Егуаты федтам, уӕрмӕрдтӕм ацыдыстӕм. Куы зӕгъон, лӕгӕн йӕ хуылфы иу гыцци йед куы уа, уӕд ой хуызӕн иу ӕвзӕр буат, ӕвзӕр циой базондзӕн. Ӕвзӕр хабар. Чунки аздыстӕм йӕ буаты федтам. Кӕцыран ныццавтой, уым федтам. Уырдыгӕй дыууӕ бон уа, дыууӕ бон иумӕ аздыстӕм. Ӕм уӕрмӕрдтӕм аздыстӕм, ӕм скъоламӕ. Йӕ буатмӕ аздыстӕм. Инсан куы зӕгъы, Нӕу я, охӕм исты нӕ уыдзӕни. Ӕмӕ уӕд тынг зын у. Тынг зын. Ай цал бон у, мӕнӕ Сейфимӕ рацу-бацу кӕнӕм уырдӕм. Хаттӕй-хатт йӕ буаты нӕхӕдӕг цӕвӕрӕм. Зоны, тынг зын исты у. Афтӕ йед нӕу, тынг зын у. О, сывӕллӕттӕм нывтӕм кӕсӕм, кӕсӕм, оцран, ос гормӕртты иу сывӕллон. Иу сывӕллон, yani хистӕр дзы стыр адӕймаг уӕлдай нӕй. Иу сывӕллӕттӕ сты. Чи цы кӕны, кӕнӕт, алкӕмӕн бакӕнӕт, мӕ сывӕллӕттӕ ницы бакӕнӕт. Сывӕллӕттӕ сты адон. Yani o тыххӕн махӕн дӕр тынг зын сты. Туркийы дӕр, Измиры дӕр чи фехъуыста, уый Афтӕ фӕзӕгъынц, нӕлгоймаг нӕ кӕуы, фӕлӕ Нӕлгоймаг нӕ кӕуы, кӕс дыууӕ боны сбацыдтӕн ардӕм. Уӕрмӕрдтӕн ацыдтӕн, буатмӕ дӕр ацыдтӕн, ӕз дӕр бакуыдтон. Yani ки yani хӕстӕг хай сейфи зонӕм, мӕ ой сывӕллон, ой мӕ рбацыдтӕн, циу хсӕны сывӕллон ис. Хсӕны сывӕллон ис. Уый тыххӕй дыууӕ боны ӕз дӕр бакуыдтон. Yani нӕ бакуыдтон, зӕгъгӕ, ницы ис. Цӕмӕн нӕлгоймаг инсан нӕу, цӕмӕн ма бакӕуа? Бакӕудзӕни, зын куыст у. Зын куыст у, афтӕ йе нӕ yani сывӕллон, цал сывӕллон я амардтой. Уый тыххӕй зонын, тынг зын куыст у. Хуыцау амӕ фӕстӕмӕ ахӕм йеддӕр искӕмӕ ма раттӕн. Тынг зын у. Ир ацы студийы мӕнӕ уӕлбоны ныхас кӕнӕм Беслӕны фыдракӕнды тыххӕй. Ардӕм нӕм адӕм дӕр цӕуынц ӕмӕ нӕ адӕмӕн сӕ ныхас вӕййы Беслӕн нӕ уый адӕмы кӕй аивта, стӕй скъоламӕ чи бацӕуы, мӕнӕ ныртӕккӕ ӕцӕгӕлон адӕймаг ӕндӕр регионӕй, ӕндӕр бӕстӕй дӕр, уый уырдӕм чи бацӕуы, мӕ фӕстӕмӕ чи рацӕуы, уый ӕндӕрхуызонӕй рацӕуы. Мӕ та мӕ Актайы фӕнды афӕрсын, куы рацыдтӕ уырдыгӕй, уӕд дӕ уыцы хъуыддаг куыд аивта? Чи зоны ма ӕрдӕбон нын цы дзуапп радта, уымӕй ӕнгӕс у, фӕлӕ уӕддӕр дӕ зӕрдӕйы ахасты цы аивта амӕй фӕстӕмӕ, мӕнӕ Беслӕн куы бабӕрӕг кодтай, уый фӕстӕ? Yani bu olay gittin gördün kendi gözünle diyor. Gördükten sonra, o okuldan çıktıktan sonra diyor, neler yaşadın, nasıl bir duygular hissettin, nasıl bir şeyler yaşadın onları. Evet. Genelde diyor söyler misin? Orada yaşadıklarımız gerçekten acı. Dünyanın hiçbir yerinde bunun haklı bir sebebi olamaz. Masum çocukların, kadınların hiçbir sebeple bu şekilde katledilmesinin haklı bir sebebi olamaz. Сагдӕр дам куы бацыдтӕн, уӕд дам уыцы тынг зындзинад уыди, тынг, фӕлӕ дам Ӕз, дам, хой зӕгъынмӕ, дам, афтӕ, дам, хъуыды кӕнынмӕ, дам, дунейы иу ран дӕр сывӕллоны мардмӕ ахӕм террор, ахӕм уыйас сывӕллоны ныццӕгъдӕн, уый, дам, никуы ӕз афтӕ адӕймаг нӕ зонын, зӕххы цъармӕ, дам, ма фӕрисӕнтмӕ, дам, ма, фӕлӕ, дам, мах та бынтондӕр фылдӕр, нӕхи адӕм, дам, стмӕ, дам, уый тыххӕн бынтон фылдӕр фӕрыстыстӕм. Фӕлӕ, дам, тынг зын у. Уырдгӕй куы рацыдтӕн, уӕд, дам, фӕстӕмӕ цӕргӕсы сӕрмон ахӕм зындзинад ма ахӕм, куыд зӕгъон, трагеди нӕ федтон, ахӕм никуы федтон. Бирӕтӕн Беслӕны цау цард дих кӕны Беслӕны трагедийы агъоммӕ ӕмӕ уый фӕстӕ. Ермамӕ гӕсгӕ ды хауыс уыцы адӕммӕ, уымӕн ӕмӕ цӕмӕ... Ома, дам, бирӕтӕн ацы фыдбылыз сӕ цард дыууӕ дихы акодта. Беслӕны трагедийы агъоммӕ ӕмӕ уый фӕстӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр уыдонмӕ хауыс ӕмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ дӕ бафӕндыдис ардыгӕй сыстын ӕмӕ Турчы рцӕрын, ӕви уый размӕ дӕр цардтӕ Турчы? Ӕз ым райгуырдтӕн, мӕ фыд дӕр ым райгуырди. Уӕдӕ ӕз цыппӕрӕм поколение. Ардгӕ, мӕнӕн мӕ дедушкӕйы фыдазы ардгӕ. Цыппӕрӕм поколение дӕн ӕз. Ӕмӕ ну, ӕвӕццӕгӕн ма мӕ амонд дӕр уыди, ӕвӕццӕгӕн ма адӕймаг исты йӕ ныхыфст дӕр вӕййы ма исты хуызӕй. Мӕ ӕрбацыд ӕз дӕр сахат 92 ӕрбацыдтӕн. Ӕмӕ этот Мӕ фыдӕлты бӕсты зӕгъын фенон, мӕ мӕ титӕ куыд ӕрбацыд, афтӕ мӕ фыдӕлты бӕсты фенон, зӕгъӕм. Мӕ сбадтӕн мӕ машинӕимӕ, сахат Ирыстонмӕ машинӕйы ӕрбацыдтӕн, фӕстӕмӕ дунейы иуылдӕр загътой, дунейы ничи ӕрбацыд, дӕуӕттӕ фӕсарӕнты афтӕ, йӕхи машинӕ афтӕ зилынмӕ. Мӕ ӕрбацыдтӕн ӕз дыууиссӕдз бонӕй фылдӕр фӕдӕн, Ӕрыдоны уазӕг уыдтӕн, баситӕм. Ӕмӕ гъеуӕд Анитӕимӕ базонгӕ дӕн сӕ кафедрӕйы хицау Хасан, дзуццат Хасан уыди. Ӕмӕ Хасан базыдта, ӕрцыди афтӕ, ацы машинӕ, мӕ машинӕ федта, ӕмӕ дам, ай дӕу, мӕ дам, о, мӕ зӕгъын, Марселимӕ базонгӕ стӕм уӕдмӕ. Ӕвӕццӕгӕн мӕ хъысмӕт дӕр уыди ма ныддӕлӕуӕлӕ кодта ма Анитӕй ма вообще ракуырдтон ӕй, ахастон ӕй Туркмӕ, мын Алана Туркы райгуырди. Аланӕй афӕдзмӕ ӕрдӕг цыди, ӕвӕццӕгӕн ма афтӕ ӕрбадыстӕм ардӕм. Анетӕ Анетӕ кӕнӕм, фӕлӕ на телевизормӕ кӕсдзӕн дӕр Гӕдиатӕ Анетӕйы кой кӕй кӕныс, Беслӕны мадӕлты комитеты уӕнгтӕй иу. Ӕмӕ афтӕ рацыдыстӕм, ӕрӕджиау ӕрбацыдыстӕм ардӕм, куы зӕгъын, пекарнитеттӕ, раздӕр пекарнитеттӕ ӕмӕ Дебестаны вай кодтон. Иу афӕдзмӕ ӕрдӕг уыд ахӕм куысты. Ӕрӕджиау кӕсынмӕ тынг зын, дорож нӕ уыди, в общем, ссад дзӕбӕх нӕ уыди, дзул нӕ уади, Туркы дзул тоже, в общем, тынг зын уыди. Мӕ ауи кодтой, сыхӕгтӕм загътой, дам, фӕлтау, дам, ауи кӕмӕ, дӕлӕ иу маршрутка размӕ, дӕ свежий капеги дадзӕ, дӕ дзыппыхсайы, дӕ биноты дардзӕн ӕндӕр зӕгъӕм. Афтӕ уыдон мӕ сыхӕгтӕ едемӕ. Ацтӕм уӕд маршрутка райстон, мӕ дӕсӕс фӕкуыстон Беслан горӕт. Мӕ дӕ фӕстӕ нал бафӕндыд дам баззайын уӕддӕр? Ну, да, ӕрӕджиау мӕ нал бафӕндыд рӕсӕс. Нӕ цард дӕр нази рӕсӕгӕй, уый фӕстӕ нӕ цард дӕр куыддӕр адӕймагӕн. Бирӕтӕн афтӕ уыди, бирӕтӕн сӕ цард фехӕлди. Беслӕны фӕстӕ. Сӕ, уӕдӕ, сӕ бинонты цард. Ну, сӕ бинонтимӕ. Мехмет Моктай бахатыр кӕнут, уӕхицӕн цоти? Ис мын. Ӕртӕ чызг мын ис. Федтай, хъӕздыг дӕ, Октай. Сен kaç kızın vardı? İki. Дыууӕ та дам мӕнӕ. Чызджытӕ хунуат? Чызджытӕ сты. Бирӕ уын цӕрӕнт, зӕгъут-ма, уыдонӕн сымах та куыд фӕдзурут Беслӕны тыххӕй, куыд сын ӕй бамбарын кӕнут? Ӕмӕ Çocuklar diyor soruyor nasıl anlatıyorsun? Махӕн бамбарын кӕнут нӕ хъӕуы зата, махӕн дӕр нӕ телевизионты уыдон фехъуыстой. Федтой сӕ, сӕхи цӕстӕй сӕ федтой. Махӕн афтӕ бакодта, афтӕ кодта, зӕгъгӕ, ницы хъӕуы зӕгъын хъӕуы. Уыдон федтой, сӕхи цӕстӕй федтой. Мӕ мах дӕр уыдонӕн сты иронау бамбарын кодтам, ацы ран махӕн нӕ буат у, ацы ран нӕ фыдӕлтӕ уырдыгӕй ӕрбацыдысты. Мӕ уый тыххӕн йед уыди уыдон тыххӕн. Зын уыди, йеддӕр уыди, нӕ фыдӕлты буат ахӕм исты сис, зӕгъгӕ. Уыдон тыххӕн да ӕндӕр хуызон уыди. Уый тыххӕн сывӕллӕттӕн куы загътам, нӕ фыдӕлты буат кӕд у, уый тыххӕн зын уыди, тынг зын уыди. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ер уӕддӕр сывӕллон хатт ахӕм ныхас сдзуры, мӕ йыл хистӕр адӕймаг бадис кӕны. Октай мийаг, мӕнӕ ацы хабӕрттӕ куы рцыдысты ӕмӕ и фӕстӕ-иу бирӕ азты фӕстӕ сывӕллӕттӕн ӕй куы мбарын кодтат, куы дзырдтат, уӕддӕр сӕ цавӕрдӕр ныхас дисы бафтыдта сӕ хъуыдыкӕнынад. Куыд у мӕнӕ Беслӕны хабӕртты тыххӕй? Ома сӕ хъуыдытӕ аивтой, зӕгъӕм, мӕнӕ Беслӕны фыдракӕнды тыххӕй нӕ, ӕмӕ цыдӕр сдзырдтой, мӕ хистӕрты уый дисы бафтыдта. Ахӕм исты ныхас уыди, сывӕллӕттӕй фехъуыстой исты ахӕм хъуыддаг? Yani çocuklar diyor bu terör olayından sonra diyor çocuklar büyük yani kendilerini büyüklerle konuşurken veya irtibat kurarken diyor herhangi bir onun etkisinde kaldılar mı yani veya diyor etkileşim yani herhangi çocuklar çocuğu evet. Yani oradaki İran çocuklar örneğin senin çocukların veya kendi çocuklar yani genelde çocuklar. Yani senin kendi çocukların Elbette, kaldı. Seyfi abinin yaşadıklarını biz duyduk. Burada olanları da internetten, haberlerden takip ettik. Daha sonra kendisi Türkiye'ye geldiğinde daha kapsamlı bir şekilde yaşadıklarını anlattı. Derneklerde, toplantılarda bu konuyu paylaştı bizlerle. Фыццагдӕр, дам, ну, нӕхи адӕмтӕ кӕй уыдысты, уый тыххӕн, дам, куыннӕ тынг, фӕлӕ, дам, мӕн тыххӕн, ома, Сейфи аби, дам, куы рбадзимӕ, дам, уый сывӕллон куы федта, куы базыдтам, уӕд, дам, бынтондӕр уыцы хъуыддаг уӕлӕ тынг фӕед кодтам, фӕтыхстыстӕм ӕмӕ йӕ фӕджигур кодтам, куыд ӕндӕр зӕгъӕм. Daha sonra? Onlar da çok üzüldüler. Nasıl böyle bir şey yaşandığını anlam veremediler. Hatta buraya bizimle gelmek istediler. Ama daha sonraki seneler inşallah yine Eylül'de birlikte de gelmek istiyorlar. Афтӕ дам нӕ фӕнды. Уӕ кӕстӕртӕ уӕхи фӕндиагуӕнт, сабыр дунейы цард ӕхсӕстуӕнт. Ӕнӕхъӕн ирон адӕмы се ппӕтӕн дӕр, ирон кӕстӕртӕ се ппӕт дӕр. Бузныг, абон махмӕ кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Бузныг, стыр бузныг, сымах дӕр гайддӕр ма ӕрхъуыды кодтат, мӕ загътат, мӕн аргъ скодтат, уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕнт. Стыр бузныг телевизорӕн, уӕ каналӕн. Бузныг. Беслӕны фыдракӕнд нӕ бӕстӕйы историйы баззад. Йемӕ ахаста, хъыгагӕн, 336 адӕймаджы царды. Афтӕмӕй стӕссӕйӕ фылдӕрӕн та радта фадат дарддӕр царды фӕндӕгтӕ агурынӕн. Ацы бонты ардӕм чи цӕуы, уыдонӕн сӕ бон дзурын зын вӕййы, фӕлӕ сӕ бафӕнды сӕ хъуыдытӕ фехъусын кӕнын. Алы сахат дӕр, алы минут дӕр мӕнӕ мӕхӕдӕг цыма уыдтӕн донхъуаг мӕ хӕринагхъуаг ӕмӕ афтӕ мӕ зӕрдӕ фыртӕссӕй цыма-иу рацӕйгӕпп ласта. Афтӕ нӕхи хатыдтам иууылдӕр, нӕ куыстытӕ кодтам, уӕд ничи ӕмбӕрста, афтӕ, афтӕ фӕуыдзӕн ацы хабар, афтӕ тынг зын хъуыддаг рауайдзӕн. Бынтон афтӕ Иууылдӕр ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм мӕнӕ баныхас кӕндзысты, сывӕллӕтты ауадздзысты, фӕлӕ уӕддӕр донхъуаг кӕй уыдысты, сӕ зӕрдӕты ахӕм тарст кӕй баззад, уыдоныл хъуыды кодтам кусгӕ кусын. Фӕлӕ мын ацы тынг зын хабар куы рцыди, уӕд адӕймаг уынгӕ дӕр нӕ кодта уыцы хабар. Мӕхӕдӕг дӕр ма адтӕн ӕмӕ Мӕ сывӕллонӕн йӕ ных дӕр куы сриссы, уӕддӕр мын зын вӕййы. Мӕ хӕсыл нымайын, цӕмӕй ацы ртӕ боны уынӕм, йӕ зӕрдӕ кӕмӕн риссы ӕмӕ чи мбары, уыцы уӕззау цау, уыдон иууылдӕр вӕййынц ам, цӕмӕй хиуӕтты зындзинад гыццыл фӕрогдӕр кӕнӕм, нӕ бон куыд у, афтӕ. Абон Беслӕны байгом кодтой Мады-Майрӕмы статуя. Беслӕйнӕгтӕн ӕй балӕвар кодтой Италийӕ. Ам цы делегаци ис, уый уӕнгтӕ. Статуя сӕвӕрдтой сывӕллӕтты уӕлмӕрд Зӕдты горӕты бацӕуӕны. Ныр нын Мады Майрӕм нӕ ӕдзард сывӕллӕттыл узӕлдзӕн ӕмӕ сын сӕ цыртытӕ хъахъхъӕндзӕн, загътой Беслӕны мадӕлты комитеты. сылгоймӕгтӕ. Италийы цӕрджыты ахӕм иузӕрдион дзинад ӕвдисынц ӕмӕ уыдисы фефтауы. Зын сахат адӕймаг уарзондзинадӕй ахсджиагдӕр ницы ис ӕвӕдза. Уӕдӕ Хуссар Ирыстоны та денджызы ӕмвӕзадӕй 3000 метр бӕрзӕндыл ис цад Мады цӕссыг. Уыцы ном ын радтой Беслӕны цауты фӕстӕ 2005 азы. Йӕ дон у цӕссыгау сыгъдӕг, стӕй никуы байсысы. Уӕдӕй абонмӕ йӕм Беслӕны мадӕлтӕ ӕмӕ фыдракӕнд амӕттӕгтӕ иумӕ дыууӕ хатты не ссыдысты. Уыцы ран нымайынц уд сыгъдӕггӕнӕн бынатыл. Чи йӕм ссӕуы, уыдон банкъарынц, Беслӕн Хуссар Ирыстоны рисдӕр кӕй у, уый. Дыууын иу азы размӕ хӕствӕллад Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ сӕ цӕгатаг ӕфсымӕрты фарсмӕ балӕууыдысты цӕстыфӕныкъуылдмӕ. Фӕсивӕд цӕттӕ уыдысты сӕ цард раттынмӕ. Уыдон хсӕн уыд Остъаты Роберт дӕр. Абон Хуссар Ирыстоны геологи, экологи ӕмӕ ӕрдзӕй пайда кӕныны комитеты сӕрдар. Де зӕр хорз. Де зӕр хорз. Изӕр хорз. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ загътам, зӕгъгӕ, цад сывзӕрдис, фӕлӕ уыцы цады агъоммӕ та уыдис истори, ома сымах, истори, хъыгагӕн, Беслӕнимӕ баст. Сымах уӕд уыдыстут хӕствӕллад, фӕлӕ зыдтат ӕй, кӕдӕм цӕут, ӕви уӕддӕр нӕ ӕнкъардтат, цы уыдзӕн мӕ куыд уыдзӕн, уый? Уыцы бон ӕз бынтон куыст куысты фӕдыл ӕрхаудтӕн Дзӕуджыхъӕумӕ. Афтӕ уыди. Мӕ бынтон нӕнхъӕлӕджы базыдтон ацы хабар. Уый уыди райсомӕй дуканийы. Уым военторгы уыдыстӕм. Мӕ лӕппутӕ ныхас кодтой телефоны. Мадам, афтӕ-афтӕ, дам, заложниктӕ систой мӕ. Уый куыд мӕ цы афарстон Беслӕны мӕ куыддӕр ӕй фехъуыстам, афтӕ уыдон дӕр, ӕз дӕр мӕ машинӕмӕ комкоммӕ баст стӕм едмӕ Беслӕнмӕ. Мӕ фӕстӕмӕ нал аздӕхтӕн, азырдтон дӕлӕмӕ. И уӕд куыстон спецподразделенийы хистӕрӕй куыстон. Мӕ министр йӕ Гулиты Роберт азырдтам, что афтӕ-афтӕ у хабар. Бамбарын ӕй кодтон. Мӕ нал ацыдтӕн, ӕз уже лӕууыдтӕн ам кӕронмӕ. Уым мӕхи подразделени дӕр азырдтон, зӕгъын, сӕттӕ лӕуут, кӕд исты бахъӕуы кӕнӕ куыд мӕ. В общем, афтӕ баййӕфтон ӕз хабар афтӕмӕй. Фӕстӕдӕр Хуссар Ирыстонӕй ссыдис къорд адӕм, кӕцытӕ зын сахат ам уым, зӕгъгӕ, ӕрбацыдысты сӕ сӕргъы уӕды президент Кокойты Эдуард афтӕмӕй дӕр, нӕ? Уырдыгӕй рацыдысты, мӕ рацыдаиккой обязательно, уым мӕ фыццаг хатт нӕу. Мах иу адӕм стӕм, ӕмӕ мӕнӕ 92 годы хабӕрттӕ дӕр иумӕ уыдыстӕм. Иумӕ уыдыстӕм. Мӕ уымӕн ӕндӕр гӕнӕн дӕр нӕй. Хъуыды дӕр гӕнӕн нӕй, что ма рсӕвӕм кӕнӕ кӕнӕзимӕ ма фӕкӕсӕм, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Цы федтай, мӕнӕ ӕртыккӕгӕм сентябрь куы рцыдис, уӕд ӕртыккӕгӕм сентябрь уже сау куы рцыдис, уӕд залмӕ бацыдыстут? Мах фыццӕгӕм сентябры ма бӕрӕг, ну, адӕм тынг тыхст уыдысты, бӕрӕг уыдис хабар, фӕлӕ афтӕ ӕвзӕр хабӕрттӕ бакӕнджысты. Уый гъӕл адӕймаг нӕ уыди. Уӕддӕр адӕймаг ӕнхъӕлмӕ кастисты, уымӕн вот переговорты асӕвджысты, рауадджысты сӕ куыддӕр, сдӕр Ныфс уыди. Куыддӕр ныфс уыди алы хъуыды дӕр. Стӕй ма иу лӕг куы федта, что мӕнӕ Уӕрӕсейы дӕр, Мӕскуыйӕ дӕр чидӕр ртахти кӕнӕ уӕд ныфс уыди. Уый гъӕл нӕ уыди, что Ирын никуы фехъуыстам, ӕвӕццӕгӕн, никуы ничи фехъуыста, что сывӕллӕттимӕ афтӕ бакӕнджысты, уый дӕр ӕз мӕхӕдӕг никуы федтон, никуы фехъуыстон. Уыди Буденовск уыди, уым дӕр куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй сӕ рауагътой, то есть обменяли там все это. Но уый гъӕллӕг нӕ уыди. Стӕй уже дыккаг бон уже тыхстысты мидӕгӕй, хъуыстам, что дон нӕй, иу нӕй. Лӕг зӕрдӕ дӕр ӕхсайдта. Стӕй уже ӕртыккаг бон ашы взрыв куы уыди. Уӕд мӕхӕдӕг горӕты, горӕты уыдтӕн мӕ горӕтӕй фӕстӕмӕ фӕсӕздӕхтӕн мӕ как раз Беслӕнмӕ ӕрбахӕццӕ дӕн. Мӕ взрывӕй уӕд ӕрцыди, афтӕ прямо взрывӕй куыд схаудысты, уӕлхӕзар куыд схауди, афтӕ прямо басдыстӕм, балыгъдтӕн ӕз мӕхӕдӕг машинӕ баскъӕрдтон, балыгъдтӕн мидӕмӕ. Райдыдтам спортзалмӕ, фӕстӕтӕ бахызтыстӕм. Райдыдтам сывӕллӕтты хӕссын уырдыги. Ӕхсгӕ кодтой? Ӕхсгӕ кодтой, фӕлӕ Хсгӕ дӕр кодтой, алцыдӕр. То есть фылдӕр хъавыдысты взрослыйтӕм. Уымӕн мӕ мӕ цуры ис цалдӕр мӕнӕй хистӕртӕ фӕсӕф кодтой, схаудысты афтӕ, кӕмӕн йӕ къух фӕсӕфи, кӕмӕн куыд афтӕ. Уӕддӕр нӕ лӕудыстӕм. Ирын адӕймаг йӕхиуыл нӕ хъуыды кодта, уымӕн ӕмӕ куы уына уыйппӕт диссаг сывӕллӕттӕ ахӕм уавӕры, уӕд Куыддӕр адӕймаг йӕхиуыл зондахаст цыма аив, афтӕ мӕм кӕсы ахӕм цауты. Зондахаст аив ӕмӕ адӕймаг тӕрсдзинад нал фӕзоны. Мӕнӕ уын ахӕм разурджынӕн. Мах уже мидӕмӕ мидӕмӕ ерын спецподразделение кӕсы уыди Альфа, уый спортзалы уже этот коридоры архайдта, уым звенотӕ архайдтой. Мах дӕр семӕ уыдыстӕм афтӕ. Мӕ сӕ хистӕр иумӕ мӕм ӕрбауади, афтӕ мӕм афтӕ асгӕрста. Форма уыдтӕн ӕз дӕр мӕм афтӕ асгӕрста. Мӕ мын афтӕ там дыл нӕй, броня дам дыл нӕй, мадам, ахиз дам, иуырдӕм. Афтӕ йӕм кӕсын мӕ зӕгъын. Мӕ мардӕй зӕгъын, ам ничуал фӕивджын зӕгъын, тыхсгӕ дӕр ма мын зӕгъын, ма кӕн зӕгъын, афтӕ мӕ. Стӕй уый дӕр мӕм афтӕ бакасти мӕ ничуал сдзырдта. Адӕймаг йӕхиуыл нӕ хъуыды кодта, куыддӕр ирын. Нӕ уый бирӕтӕ афтӕ дзырдтой мӕ дзурынц, ӕмӕ иу амӕттӕгтӕ уыдысты мидӕгӕй чи бадт, уыдон, ӕддейы чи уыд мӕ сӕ бон баххуыс кӕнын кӕмӕн нӕ уыди, уыдон дӕр амӕттӕгтӕ уыдысты. Уымӕн ӕмӕ нӕлгоймагӕн, ирон нӕлгоймагӕн йӕ бон бацӕуын нӕу ӕмӕ сывӕллоны фервӕзын кӕныны фадат ын нӕй. Цӕмӕ уыди цӕттӕ ирон адӕймаг йе уӕд? Сымах цӕмӕ уыдыстут цӕттӕ? Мӕнӕ куыдӕй зӕгъӕм, афтӕ лӕг кастимӕ, лӕг мӕнӕ куы фӕнӕуыдтӕн, кӕнӕ мӕнӕ уырыссаг загъдау ад, адмӕ ныххаудтӕн, ахӕм Зӕххон зындон. Афтӕ, фыны дӕр уай, куыддӕр афтӕ лӕгӕй нӕдӕр хатыди, афтӕ сырди уыцы хабар, уымӕн мӕ уыйбӕрц сывӕллӕттӕ ахӕм уавӕры куы уынай, уӕд тынг зын у уый. Мӕ мах та усы бынат архайдтам иу бирӕ нӕ уыдыстӕм иу авд авдӕй афтӕ кӕсы именно спортзалы сыл зылдыстӕм мӕ сӕ куыд нӕ бон у уый архайдтам. Цы сывӕллӕтты ракодтай, уыдонимӕ дын искуы фембӕлд уыдис? Нӕ, мӕн никуы. Дӕ цӕстыл дӕр никуы ауадысты? Мӕ ӕвӕццӕгӕн хъуыды дӕр нӕ кодтой цӕсгоммӕ. Нӕ, цӕсгоммӕ нӕ бахъуыды кодтон, уымӕн мӕ Ирын чи кӕимӕ змӕлыдыстӕм, уыдон, уыдон дӕр даже нӕ бахъуыды кодтон. Ирын иу мӕнӕй хистӕр астыр лӕг уыди, мӕ сывӕллоны рахӕссын, сывӕллоны. Мӕ мӕ ныхмӕ. То есть уый иу рейс сарӕзта спортзалы хуылфы. Мӕн спортзалы афтӕ уыди, мӕ къахырвӕрӕн дӕр нӕ уыди. Мӕ фылдӕр та маджы кӕмӕн хъуыди, уыдонӕн нӕ бон сси баххуыс кӕнын. Стӕй дарддӕр иттӕ кӕм уыдысты душевойтӕ, уым ма уыди сывӕллӕттӕ ӕмӕ уырдӕм бахизӕны корзина кӕм уыди, мӕнӕ баскетбольный корзина, уый мӕнӕ йӕ быны тынг бирӕ афтӕ адӕм уыди, ӕфхӕрд адӕм, тынг сывӕллонӕй дӕрӕй. Мӕджы бахизӕн дӕр нӕ уыди. Мӕ хӕуылты рахизынмӕ, ай мӕ ныхмӕ фӕси. Мӕ мӕм журы, мӕнмӕ гӕсгӕ, дам, ома фӕсӕфтӕн. Мӕ зӕгъын, ӕз тӕккӕ дӕм раздӕхджынӕн фӕстӕмӕ. Мӕ азтӕн фӕстӕмӕ мӕ нал уынын. Мӕ хорз ди бынтон афтӕ случайно мӕ лӕг федтам, уым сӕлӕн хауди этот мӕнӕ усы этот лӕг. Мӕ тыххӕй ма раластам, сужын дӕр райдыдта, нӕхӕдӕг дӕр ӕй нал урӕдтам афтӕмӕй. Адӕймаг йӕ тӕвдӕй ӕмбаргӕ дӕр нал кодта, фӕцӕф ис ӕви нӕ фӕцӕф ис, уый. Роберт, афтӕ зӕгъынц, фехъуыстам, ӕмӕ демӕ ардӕм чи ссыди, Хуссар Ирыстонӕй. Уӕддӕр фӕстӕдӕр нӕ рыййӕфтой. Мӕ мах куы цӕттӕ кодтам нӕхи программӕ, уӕд нын загътой, ам чи уыди Хуссар Ирыстонӕй, уыдонӕй бирӕтӕ удыгас дӕр нал сты. Цӕмӕн афтӕ рауад? Майрын дыууӕ аз кӕсы лӕппутӕ уыдысты именно горӕтӕй. Уыдон афтӕ кӕуыл сырсыд, кӕуыл сырсыд, афтӕ, в общем, сӕхигъӕдӕй афтӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ арф исынц адӕм уыцы бонтӕ сӕхимӕ. Люда, ды дӕр журналистӕй куыстай ӕмӕ йӕ зыдтаис. Ныр дӕр кусын. Уыцы рӕстӕг зӕгъын. Ӕмӕ ома сывӕллӕтты уӕззау цӕфтӕ чи уыд, уыдоны Мӕскуымӕ ӕрвыстой ӕмӕ сӕ чи дзӕбӕх кодта, уыдонӕй иу уыдис не мзӕххон дохтыр Ксойтӕй, фӕлӕ йӕ ном ын нӕ хъуыды кӕнын. Ӕмӕ уый дӕр цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ мӕн ӕвзӕр низкӕй хонц уымӕй фӕрынчын ис, ома стӕм адӕймаг нӕ райстаид уыцы цау йӕхимӕ ӕмӕ стӕм адӕймаг уый фӕстӕ йе нӕниздзинадыл нӕ фӕбӕрӕг ис ацы цау. Ма хъыгагӕн, уыцы адӕймаг дӕр тӕккӕ удӕгас нал у. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ ныхас афтӕ ӕрхӕндӕгдзинадыл фӕуа бынтондӕр, уымӕн ӕмӕ Беслӕны фыдракӕнд баиу кодта адӕмы кӕрӕдзимӕ, фӕхӕстӕгдӕр кодта. Стӕй абон ма нӕ студийы дӕр дзырдтой, ӕмӕ адӕймаг арфдӕр ӕнкъарын райдыдта уарзондзинад цы у, уый кӕрӕдзиуыл узӕлын ӕмӕ кӕрӕдзи бахъахъхъӕныны миниуджытӕ цы нысан кӕнынц, уый. Дӕумӕ гӕсгӕ та, Роберт, ирон адӕймагӕн йӕ тых цӕй мидӕг и? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ууыл ӕз арӕх фӕхъуыды кӕнын ӕмӕ ирон адӕм, мӕнӕ ирон алыварс адӕмтӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ, ирон адӕмӕй мӕнӕ интернационалист дӕр нӕй адӕм, нал, ну, чи у мӕнмӕ. Ирон адӕймаг афтӕ никуы бакодтаид. Мӕ даже мӕнӕ Хуссары рдыги дӕр нын ис махӕн нӕ сыхӕгтӕ. Уыдон дӕр сытӕ фӕкодтой, афтӕ ирон адӕймаг никуы бакодтаид. Уымӕн ӕмӕ мӕхӕдӕг федтон ахӕм хъуыддӕгтӕ ӕмӕ ирон адӕймаг афтӕ никуы бакодтаид. Мӕ махӕн мӕ гӕсгӕ нӕ тыхтӕ рӕуи мидӕг у, что адӕймагдзинад нӕм фылдӕр и алкӕмӕй дӕр. Ӕмӕ уый тыххӕй та кӕрӕдзи уарзын хъӕуы, кӕрӕдзи йыл хӕссын хъӕуы, цӕмӕй нӕм ма уӕндой мӕ ахӕм фыдбылызтӕ ныл ма сӕуа. Рӕсугъд. Стӕй ма нӕ тыхи нӕ иудзинады дӕр Хуссармӕ, Цӕгат Ирыстоны. Мах ивыстӕм, мӕнӕ нӕ хох дих кӕны уыдтӕм ӕмӕ хохтӕ ирын рӕсугъд сты, туристтӕ нӕм ссӕуынц, ӕрмӕстдӕр ӕумӕ кӕсынмӕ ссӕуынц, мӕнӕн хорз бӕстӕимӕ дыууӕрдыги. Мӕнӕн иунӕг, иунӕг йеддӕмӕ нӕ Ирыстон иу у, Хуссар, Цӕгат иу. Куыд фӕзӕгъынц, авд хохсӕрты дӕр ахиздзыстӕм, фӕлӕ иумӕ уыдзыстӕм. Бузныг. Бузныг, Роберт, абон нын кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Куыд ма дзырдтам, афтӕмӕй мысӕн мадзӕлттӕ цӕуынц Беслӕны. Телекомпания «Осетия Ирыстон» къорд ацы бонты кусы уым. Нӕ уацхӕсджытӕ ныхас кӕнынц фыдракӕнды амӕттӕгтимӕ, хиуӕттимӕ ӕмӕ республикӕйы уазджытимӕ. Ныртӕккӕ дӕр уын фенын кӕндзыстӕм уыцы ӕрмӕджытӕй иу. Адӕмы бацыдтӕн фыццаг хатт, фӕлӕ куыддӕр фыццӕгӕм сентябры вӕййы, афтӕ адӕймагӕн йӕ сӕр фыццаджыдӕр иуӕй вӕййы. Мӕнӕ то, что уыцы хъӕбӕр Деви ӕрцыди. Ӕз мӕ хъӕдӕй уыцы аз скъоламӕ бацыдтӕн. Ӕмӕ се ппӕты фыццаг адӕймаг хъуамӕ цин кӕна ууыл, что байдта ахуыр ахуыр аз. Фӕлӕ адӕймаг се ппӕты фыццаг дӕр хъуыды кӕны уый, мын мын ацы хабар кӕй цыди, ацы зыны хабар нӕ республикӕйӕн, уый. Ӕмӕ ӕнӕ бацӕугӕ нӕй. Алы аз дӕр фӕцӕуӕм нӕ зонгӕтӕ, нӕ хӕстӕджытӕ. Ну, Беслан гыццыл город у, мӕ кӕрӕдзи тынг зонӕм. Алы аз дӕр мӕ хӕссын ёй нымайын, мӕ бон цы у, уымӕй ӕрбацӕуын. Цӕмӕй сын уӕлдай мосты мӕ мӕрдты исты ӕххуыс сын цӕмӕй уа. Маленькие ангелочки. Беслӕны фыдракӕнды мысӕн бонты скъолайы сӕрад хӕссынц ӕфсӕддон-патриотон ӕхсӕнадон змӕлд Юнармейцы уӕнгтӕ. Ныртӕккӕ дзы чи ис, уыдон дыууын иу азы размӕ гуыргӕ дӕр нӕма ракодтой, фӕлӕ уӕды цаутӕ зонынц ӕмӕ сӕ сӕ зӕрдыл дарынц. Ӕппӕтуӕрӕсейон юнармийы фыццаг къорд Цӕгат Ирыстоны байгом Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы 2017 азы. Радтой йын уӕрӕсейаг ӕфсӕддон Андрей Вилькойы ном. Уый 2004 азы фӕмард фыдракӕнды рӕстӕг. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ ӕвзонг лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ фӕархайынц Беслӕны мысӕн бонты, цӕмӕ сын у ахсджиаг скъоламӕ цӕуын ӕмӕ сын куыд аивтой сӕ зондахаст Беслӕны цаутӕ. Уый тыххӕй ныхас кӕнӕм Цӕгат Ирыстоны культурӕйы колледжы студент Бызыккаты Батразимӕ ӕмӕ Беслӕны ӕхсӕзӕм скъолайы ахуырдзау Лазарты Аминӕимӕ. Фӕсивӕд, уӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Зӕгъут ма, мыййаг, Беслӕны цауты скъолайы мидӕг уӕ зонгӕтӕй, уӕ хӕстӕджытӕй исчи уыди? Нӕ уыди. Фӕлӕ интернеты ӕрмӕджытӕм куы фӕкӕсын, уӕд зӕрдӕ тынг риссы рӕстӕгӕй. Аминӕйӕн та? Мӕнӕн дӕр дзы ничи уыди, мӕ хиуӕттӕй дӕр, мӕ зонгӕтӕй дӕр мын дзы ничи уыди, фӕлӕ ӕз дӕр интернеты куы фенын, уӕд мӕ зӕрдӕ тынг фӕриссы уыцы сывӕллӕттыл, тынг сын тӕригъӕд кӕнын раст зӕгъгӕйӕ. Нӕ уый раст загътам, нӕ, уӕд сымах гуыргӕ дӕр нӕма ракодтат, Амины дызӕрдыг дӕр нӕ кӕнӕм нӕма, Батрадз дӕр нӕма райгуырдта уӕд. Фӕлӕ уӕ дыууӕ дӕр стут юнармийы къордты уӕнгтӕ, раст ӕй зӕгъӕм? О. Ер сымахӕн уӕ хӕстӕ цавӕр вӕййынц, мӕнӕ Беслӕны бонтӕ, Беслӕны мысӕн бонтӕ куы вӕййынц, уӕд уӕ хӕслӕвӕрдтӕ цавӕр вӕййынц? Стӕм волонтертӕ ӕмӕ саударӕг бонтӕ куы рцӕуынц, уӕд фӕархайӕм фыццаг скъолайы. Уже ӕртыккаг аз архайӕм ӕмӕ Ӕххуыс сын фӕкӕнӕм. Феххуыс сын кӕнӕм. Кӕмӕн феххуыс кӕнӕм? Бацӕттӕ кӕн. Ермӕнӕ зӕгъӕм, мысӕн бонтӕ, ӕртӕ боны мысӕн бонтӕ куы вӕййы, уӕд мӕ бацӕттӕ кӕн. Адӕм куы рбацӕуынц, уымӕ. Ӕнӕуи та зӕгъут ма, мӕнӕ уӕ-иу скъоламӕ куы рвыстой уӕ ныййарджытӕ, уӕд цавӕрдӕр тыхстдзинад уыдтат сӕ цӕсгӕмттыл, ома уӕддӕр Беслӕны цауы фӕстӕмӕ мӕ гӕсгӕ алы ныййарӕг дӕр фӕтыхсы. Тынг у. Мӕнӕн мӕ мад афтӕ мын дзырдта, куыд исты уӕд, ома хӕдзармӕ цӕугӕ кӕн, уӕддӕр мӕмӕ гӕсгӕ уыцы хабар фӕстӕ ныййарӕгӕн йӕ зӕрдӕ никуы банцайдзӕн. Мӕ алы ныййарӕгӕн дӕр йӕ зӕрдӕ рисдзӕнис. Ӕрмӕ нӕ зӕгъӕм, фыццаг къласмӕ чи фервиты йӕ сывӕллӕтты дыккаг къласмӕ, уыдонӕн фылдӕр сӕ зӕрдӕ рисдзӕнис. Мӕ мын афтӕ, куыд ӕй зӕгъон, скъолайы ӕмбырд куы вӕййы, бирӕ сывӕллӕттӕ куы сӕмбырд вӕййынц, уӕд та уӕлдай тынгдӕр рисдзӕнис сӕ зӕрдӕ. Тыхӕн мӕ уыцы хабары фӕстӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, ныййарджытӕн сӕ зӕрдӕтӕ никуы банцайдзысты. Уый афтӕ у цӕгӕйдӕр. Зӕгъут-ма, Амина, знон Беслӕны скъолайы уыдысты Хабаровскы скъоладзаутӕ дӕр. Мыййаг сӕ федтай ды? О, знон ӕз уыдтӕн уым, мӕ сӕ федтон, иумӕ акци архайдтам, мӕ нын тынг баххуыс кодтой. Ома хуымӕтӕджы нӕ уыдысты, цӕмӕй феной, фӕлӕ архайгӕ кодтой. О, архайдтой. Уый дӕр ма дзы рӕсугъдӕй зынхъуыдтонмӕ ӕрбацыдысты, куыд мӕнӕ цӕмӕй феной, сӕ балцы мидис уый уыди, фӕлӕ ма уын ӕххуыс дӕр кодтой. Ну, ӕмцӕдисонтӕ стут мӕ уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕ, Амина. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мыййагӕй банкъардтай, куы рбацыдысты ӕмӕ куы ацыдысты, гъеуӕд сӕ цы аивта уыцы фӕсивӕды? Ӕрынкъард сты. Уӕззау сын уыди уыдонӕн дӕр. Ирыстонӕй не сты, фӕлӕ уӕддӕр ӕмбӕрстой, уый тынг уӕззау у махӕн, стӕй уыдонӕн дӕр. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ уыдонӕн дӕр сӕ зӕрдӕтӕ фӕрыстысты уыцы сывӕллӕттыл ӕмӕ уыцы адӕмыл. Цавӕрдӕр ныхас уыди уе хсӕн, зӕгъӕм, дӕ уд ис цӕуыл бакодта, ахӕм ныхӕстӕ загътаиккой цымӕ? Разӕгъгӕ нӕ зонын. Науи та ма юнармийы къордтӕ чи сты алы регионтӕй, нӕ, уыдон арӕх ӕрцӕуынц ардӕм Ирыстонмӕ Беслӕны бонты. Батрадз, зоныс хабар, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Цы нӕ регионӕй нӕм ӕрцыдысты, иу ахӕм, ӕвӕццӕгӕн, нӕ баззади. Ир уыцы хабар ӕз рӕстӕгӕй фарон дӕр фехъуыстон, мӕ рӕстӕджы ӕрцӕуынц, фехъуыс кӕнынц, бакӕсынц. Ӕмӕ уӕддӕр рисынц зӕрдӕтӕ. Бирӕтӕн фӕрисынц сӕ зӕрдӕтӕ, фӕлӕ йӕ мах куыд ӕмбарӕм, ма уыцы ӕртӕ боны уыцы скъолайы чи уыди ӕмӕ уыцы скъолайы ӕхгӕд чи уыди, уыдонӕй тынгдӕрӕй ничи бамбардзӕн, уӕддӕр. Мах уым нӕ уыдыстӕм, фӕлӕ уӕддӕр махӕн нӕ зӕрдӕтӕ тынг риссынц. Фӕлӕ уым та чи уыди, уыдонӕн та уӕлдай тынгдӕр рисдзысты сӕ зӕрдӕтӕ. Батрадз, ма фыццаг аз дзы архайут ӕви цалдӕр азы? Мӕнӕ Аминӕ куыд загъта, ӕртӕ азы. Ӕртӕ азы нӕ? Ӕмӕ ӕртӕ азмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ кӕуылдӕр-иу дӕ цӕст уӕлдай тынгдӕр ӕрхӕцыдис. Ныййарджытыл. Ныййарджытыл нӕ? Кӕйдӕр хъысмӕт ноджы тынгдӕр, ноджы арфдӕр бахызтис. Чи зоны нын цавӕрдӕр цаудӕр радзурдзыстут? Мӕнӕ, зӕгъӕм, Рухсаг уӕд иу сылгоймаг-иу дзы ӕртӕ цыд, мӕхӕдӕг дӕр-иу ӕй федтон, ӕмӕ дзы йӕ чызгы чызг амард. Мостӕй сымах дӕр федтат интернеты. О. Ӕмӕ-иу йӕ чызгы къам ӕрбацыд, йӕ цур-иу бадти уыцы ӕртӕ боны. Фӕлӕ йе ртӕ йӕ чызг йӕхӕдӕг фӕбады йӕ ныййарӕг ӕмӕ йӕхи чызгы къамы цур. Мӕ ой куы федтон уыцы ӕрмӕг интернеты, ӕндӕрӕбоныл фехӕстӕн, мӕ уд тынг ыл фӕрыст мӕ зӕрдӕ. Люда, уый мӕнӕ знон комкоммӕ эфиры цы гыццыл чызг куыдта, нӕ рӕзты фӕцӕйцыдис мӕ кӕмӕн ахъӕбыс кодтон, уой дӕр уыдонӕн куыддӕр бавӕй мӕ бабушка, зӕгъгӕ, загъта, ӕвӕццӕгӕн уыдоны кой кӕныс. Ну, цатӕ уыди. Афтӕ дӕр ма загътай, Батрадз, мӕппӕты тынгдӕр дӕ зӕрдӕ, дӕ цӕст рацахсы ныййарджыты. Цӕмӕ, цӕмӕ? Хуыцау уыцы рӕстӕг бирӕ сывӕллӕтты уыдта иста йӕхимӕ. Ӕмӕ уӕдӕ ныййарӕгӕн уӕлдай зындӕр уый вӕййы ӕмӕ йӕ хъӕбул куы фесафа. Зӕгъӕм, хӕсты рӕстӕг дӕр, фӕлӕ уӕд сывӕллон цард чи нӕма федта, ныййарӕг уӕддӕр ыл тынгдӕр исдзӕн йӕ зӕрдӕмӕ. Ныййарджыты куы фенын, афтӕ сӕхи аххосджын дӕр кӕнынц сӕхи. Мӕ ныййарӕгыл уӕддӕр тынгдӕр хӕцы сӕ цӕст. Аминӕ, нӕ зон, ды фыссыс ӕмдзӕвгӕтӕ ӕви нӕ, фӕлӕ Батрадзӕн ис ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ нӕ йӕ зонын, чи зон дын Беслӕны сывӕллӕттимӕ дӕр баст ис ӕмдзӕвгӕ, фӕлӕ дын иу ӕмдзӕвгӕ бӕлвырд зонын ныййарӕг, ныййарӕгимӕ хӕстон куыд дзуры. Кӕд дын гӕнӕн ис? Мӕ мад, ныххатыр мын ӕй кӕн. Нал дӕн ӕз ӕгас. Фехстой, амардтой мӕ знаджы зӕххыл мӕн. Нал рыздӕхдзынӕн дӕумӕ. Мӕ мад, сомы кодтон ӕз дӕуӕн, ӕрбаздӕхдзынӕн дӕм фӕстӕмӕ. Фӕлӕ нал сыххӕст кӕндзынӕн ӕз мӕ ныхӕстӕ, мӕ ныййарӕг, мӕ мад. Фӕлӕ кӕй нал фендзынӕн дӕу, мӕ зӕрдӕ не уӕнды уӕддӕр. Ӕрухс дзӕнӕт у нырма бынат, уазал ингӕн та мӕ уат. Ацы ныхӕстӕ хорз сбадтысты, Беслӕны чи бацарӕфтыд, уыцы сывӕллӕттыл дӕр диссаг, нӕ? Фӕлӕ зӕгъут ма уӕддӕр, фӕсивӕд цард размӕ цӕуы. Кӕмдӕр адӕймаг йӕ цӕст фӕцъынд кӕны зындзинӕдтыл, уымӕн мӕ цард афтӕ домы. Сымах уӕлыварс акӕсут, уӕдӕ уым цы адӕм уыдысты, уыдон дӕр дарддӕр цӕрыныл архайынц. Уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ абон Беслӕн цавӕр у? Мӕнмӕ гӕсгӕ Беслӕныхъӕуы адӕмӕн алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕ рисдзӕни, уӕддӕр уыцы хабар нӕ ферох уыдзӕн никуы. Куыд хъуамӕ ферох уа? Мах ӕй нӕ бауадздзыстӕм ферох кӕнын. Мӕ уӕддӕр мын ацы ӕртӕ боны Беслӕныхъӕу сау бонтӕ йыл куы ркӕнынц, уыцы уавӕры. Махӕй нӕ бауадздзыстӕм ферох кӕн, зӕгъгӕ, зӕгъут, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма иуӕй-иуты фӕнды ферох кӕнын, тыххӕй мӕ ӕдзух зӕрдӕ скъахынц уыцы цаутӕ. Зӕрдӕ риссы. Раст зӕгъгӕ, мӕнӕ уӕлмӕрдтӕ кӕм баныгӕдтой рухсаг. Ӕз уым никуы уыдтӕн. Уыдхӕм мӕ фӕнды мӕ, фӕлӕ мӕ бон нӕу. Зӕрдӕ сыл тынг риссы ӕмӕ уый тыххӕй нӕ цӕуын. Фыццаг скъолайы уыдтӕн, фӕлӕ уым нӕ. Амина, Батрадз загъта, Беслӕн мӕнӕ ацы бонты цы хуызӕн у, уый нӕ, фӕлӕ дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ та дӕхӕдӕг дӕр Беслӕны скъолайы ахуырдзау дӕ, дӕу дӕхи хъуыдымӕ та гӕсгӕ мӕнӕ сентябры фыццӕгӕм бонты нӕ, фӕлӕ нырыккон Беслӕн цавӕр у, цавӕр ӕсси, куыд аивта фыдракӕнды фӕстӕ? О, зӕрдӕ баззади уыцы уыцы хабар. Фӕлӕ дарддӕр цӕрын хъӕуы, уӕззау у уыцы хабӕртты фӕстӕ. Фӕлӕ Адӕм алцыдӕр кӕнынц, цӕмӕй сӕ цард хуыздӕр кӕна, цӕмӕй уыцы хабар макуал ӕрцӕуа. Алыхуызон мадзӕлттӕ кӕнынц, цӕмӕй сывӕллӕтты ахуыр кӕнынц, цӕмӕй макуал ӕрцӕуа ахӕм хабар. Батрадз, ды цы зӕгъис де мгӕрттӕн, Ерманы абон цӕуылты дзырдтам, уыцы хъуыддӕгтӕ зӕрдыл даргӕйӕ? Ме мгӕрттӕн зӕгъин афтӕ, ӕмӕ макуы рох кӕнӕт фыццаджыдӕр цы баст сӕ хиуӕттимӕ, сӕ адӕмимӕ, сӕ гыццыл Ирыстонимӕ. Уымӕн ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, куы рох кӕнай, уӕд сӕфгӕ кӕны нацийӕ зӕгъдзынӕн. Мӕ хъама ма рох кӕнай, цы баст дӕ адӕмимӕ ӕмӕ дӕ гыццыл Ирыстонимӕ. Ирыстон гыццыл у, фӕлӕ адӕм дзы хъуамӕ уой кӕрӕдзимӕ баст ӕмӕ хъуамӕ зоной, цы уыд раздӕр ӕмӕ цы ир. Бузныг, бузныг дын. Мах куы нӕ уӕм, уӕд чи? Афтӕ зӕгъынц Беслӕны фыдракӕнды амӕттӕгтӕ. Уӕды цауты тыххӕй хъӕуы зӕрдыл дарын ӕмӕ сӕ адӕмӕн хъусын кӕнын, афтӕмӕй бахъахъхъӕнӕн уыдзӕн, фыдракӕнды чи бацарӕфтыд, уыцы сывӕллӕтты ныййарджыты ӕмӕ ахуыргӕнджыты нӕмттӕ. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ ирыстойнӕгты рыст къаддӕр нӕ кӕны, нозтӕн донау хсидынц, зӕрдӕйы тӕгтӕ дур кӕнынц. Беслӕны фыдракӕнд ӕппӕт Ирыстоны фыдбӕллӕх у, ӕппӕт Уӕрӕсейы бӕрнондзинад у, ӕппӕт дунейӕн дӕр хъуыдыйаг чи у, ахӕм цау. Беслӕн хъуамӕ макуал ӕрцӕуа, Беслӕн хъуамӕ макуы ферох уа ӕмӕ уый та аразгӕ у махӕй алкӕмӕй дӕр. Уӕхиуӕтты хъахъхъӕнут, уӕ алы бонӕн дӕр бузныг зӕгъыны фадат куыд уа, нӕ зӕрдӕ уын уый зӕгъы. Хӕрзизӕр. Ӕрмӕст хорз хабӕрттӕ хъусут.